nga foulia po le tau simtanga lo nga foulia le kalesia me tisi salani nei mo nga yolo ole fa fenga nga taulangi pa yo ainga I siu e fakasa William Robin fa fe au tu lai me tisi sawe fu lau mau mele talola o sa poe ya Mareven Alisana elika metisi sa poe o lo sao mai le tule na le fa ngalwang ya mai fa fe au tau si ai ngole fa ka sa salan o kil po ai o mai se o tatu tapua I le tua se tatu talo ia ina matula ngona le vai wa fa nga ngase foi la tu nei le so mo na fa mo pe taiane le ali ia le fai lava na tu fa mo nga wa tapena masau a se malo si foi e fa tino ai le nei fa mo ma se pai mai lo nga pa ia ma te malo lo si ai o le ala le o le talo fio mai ale lo nga pa ia ma futaina le tapo inga o le a faia nei faia ile loto mawalalo a ia mawalunga se vi inga o e fa vavau amene o le alangi le pese a umo na su mai le sunga ya Yakopo saunia il tatu talo tu atule mana to mavinga ile mesia le faola moni alalangata ilona suafa awale mapu ile fa Tasilele o ia tasilelo ole au paia ilunga le langi mai o la lone ia mau ya Yova me o mafo yo I tonu ya tia I whamanu I ngau suafa pa ia mau ngunga ni aso ona oe o mapu pu fo I ni aso ona oe wan gese no Yova me mafai ona fa tonu ina ni whamoe moe fio mai ngunga pa ia e te whamanuia mai go tu kutoi ni sauninga me so ke fa moe pe ona ia I ni aso
o poto mai no mai se fo yo nei Itumalo le fionga te fono e mai so matu vaenga fai o ke fatu tu ai le tu sa mo tas o si le fia me uma ni aso sa matu ga fo ai me uma ya oi e so ni mai le se taimi le se aso fatino ina ai ni fa mo age wa matu fatasi ni aso ono oi e ge unia matu fuanga ua ngai ona fai o e age fa pongai ma mafuanga o me uma a fio mai e te fa manuia a fio mai e age ga upu fa wina e a o te wina i matu ma to fa manatu mai go fina ngago moi matu a wage matu o nanga e meso ga matu sa vinga fa nganga e a fo ge fa moi o ge matu vaenga fa fai stay mi matu ta ape matu ua me nei ia ua e tutu ngā fo i nei mātou. O a fui fuafuanga, o tutoia ke nei wha moe mga nei sauninga. Ia fio mai e te whamanuia i mea uma. Tāpe nei nei mātou mga waspa ia. I ngau whamanuianga e meiso ngau whaunga. I ngau au whainga wenga tutofi so se whata whaitau nganga. Wā ngeri i ke whanō manu ia te oe. Wā se manuia ngeri i o tangata. Anga ngei mai whamanuia mai ngeri i ni e fiafi. I ngā mataina o ngā tutonu o si o i ngona whai wina. A maea, matu whafo i pēr ngevi inga i ati oi. O iei fo se mana onga i tutonu o nei whangai whawhengo ia. O iei se mai whamago ngoi ngau suafa Yesu. Ina ia aua ne i o matu foi. Whape i ona matu o mai. Matu foi ni a fiafi. Wa e whamanuia. Ma e whawhengo ia se mana onga o tangata i ni a fiafi. Whamanuia i ngau wauna. Ai age te ina ke nei sauninga ia iai ngau whaamnianga e miso ngau whaamagongonga i kono soifua whaamnuia iau awauna wau fia mai ke nei a fiafi ia iai ngau whaamnuia ngau awauna o te whono whaafua ngoa ke soifua maua ke tō wha maua ke moe ma ke whautautanga i ati oe fe sige pe i ati oe o oe ngo iai ke whatautainga a wafuafuanga ke matu vaenga whaupwhai whamanuia fo ia wawana oe wa tofi ma vanga wina a wānge i ke sāfo ngau o Samoa i ke anga i atu ke nei whaiunga o ke tausanga fe soa ni mai oe a nganga pa ia mātou na ona fuafua ai o oe ngo iai ke whatau nuina wa mātou fuafuanga e ne ai a se mea mātou te mawhaia pe au noa mangoa nganga e te whi ni mai. E si i atu o mātou ngima i atu oe, o ngeongo soifua, o ngō soifua pēa, e whababau, mātou na ona fuafua, mātou na ona tāpena pena, ai o oe ngo iei ke whatau nuina o mea uma, whea ngava o ta oto iei ngō whina ngago, a wāke wha moe o si o mātou o tunu, ia whai ngā mo i mātou, anga ke nei ke tāpua inga, a sa moa o au ke ni aso, a o wha au ke nei wha moe, ia iai ngau whamunianga. O a fo ni o mātou se e wha masino au e aso mātou whare tonu, wha mangango ngen ia rei whonga ronu, mai mātou umai ke ni aso, i ngau toto Yesu, ia o mātou titango ke ama ke mātou o ngenga, e wanga me umai rau suafa, nei maso umai o i ke whavavau. Amene, mamina. Pāwhitai mō tāsanga. Whaitau ino le tusipa ia. Ma whauwhaunga le nei aso e. Ma nei tawa whiawhi o lona. Aso muli o tātou whiau. Ia o manatu e whaungale tusi o kinese. E lona matau po e tōru sifulua. O te whaitau ina le lua sifulwha e whangata mai. E le lua sifulu male. Male fitu. Min lua sifulu male valu. O hawhionga pa ia le li. O tua foia ia kopo tō tasi. O la whanga tua foia ma le tasi tangata o i na ao. Wai loa e foia ia o le malo ia te ia. Pa ia tu leo ia ele whainga o lona sununga titi. Po le sui lapa lapa. Na se lea o le whainga o le sui lapa lapa. O ia kopo. Ino la whanga tua mai ia. Whapea mai foia ia tu mai o au. Se o walu. Wao.
Au whai atu o ia, o te le tuina atu lava o e se e whamanuia mai a tau. Whapea mai le o ia ia te ia o ia lo ingoa. Tali atu le o ia o a o ia kopo. Whapea mai le o ia e le te ta ua lo ingoa ia kopo. Au Israelu. Wa e pei o e se li wa e fi nau i le atua a toa matangata. Ma ua e manu malo. E fia whaunga ina se vaenga o le. Whai upu e lua se fulu male. Ono. Ia male vaenga o se whai upu e le. Lua se fulu male valu. O te toe whaita wina. Tu mai o au a o alu. A wao. O te le tu ina antu lava oe. Se e whamanuia mai a tau. Le toi ta ualo ingo i a kopo. A Israelu. Wa e pese ali wa e fi nau le atua. A toa matangata. Ma ua e manu malo. Wa leo se tala lava e avane ai. Pe o te whātupu foi se tala e le ai. E iai le manatu tātou te ioe whātasi maau. Mai le nei tolu vai aso le whamoe moe. Se wa mawhato tonga. O tau finangalo. Ma ua osa o tau loto mala o tau whamoe moe. I le whala e iau. Upu wha malosi, upu wha lotu tele, upu wha mana whana. Upu saili malo. Mai a fionga paia le atua. Sa sau noa iai. Le au whai ngā luenga te tofia le atua. Mai le ato vine. Ma le ato vine. Le au soe. Ale upu moni o fionga paia le atua o le pelu e tau whai maaio na tu lau. E fau pea i asa uma. Tari tonu foi le manatu o whaiva e tāpua ia. Matalo sia o whamo e moenga nā. E manuia. E so se mea fo e iai le atua. E iai le manu malo. E mai le tāmatua tu mai a. Tu mai o au se o walu ua au. O te le tu ina atu lava oe se ia e whamanuia mai a tau. E le to e taualo ingoa i a kopo a Israelu. A wawa e whinau i le atua. A toa matangata. A wae manu malo. O mai e nā o. E uina sou le vasa. Ma luta lau fo launga i matangi vale o leo lau. E au manatu o le launga. O le atua na te whamanuia. Ua whamanuia le atua. E le i titi tala o Iakopo. O le atari o Isaako. O le uso e sau. Le na ia whao mai le ulu mutua. Mai lo na uso mutua o esa. Le na ia o le ngia lo na tamaa. Ma tō iai whamanianga. A le whamanatu ia te oe maau. O ia kopo le tama o whamanianga. O whamanuia iai le atua. Nā uli marivaenga whai. Te maile manatu au tu. O e whai maile au tu o mawhawhau. O mai nā o. O whamanuia le atua.
O le to ia kopo e au Israelu ai sia wa e finau tangata ato ma le tua. Wa e manu malo. Sola ese ia kopo o fefe. Faitau a tili le tala. Sola ia ngai pat marama. Vai ma moe va ai wharinga o le atua. Ea e mai ifo a ngelu le apa whai. E o lo na iu i le langi. Mai le atua ia kopo e o te ia te oe. O te whamanuia ia te oe. O le tama o whamanuianga. O le tusi na whaitauina. O fo ia kopo. Wa manu malo i la inga rapana i whanau teine e te olua, ma lana whanau o te o tele. O ana au auna ma mea uma wa manatu e fo i le nu o lon te maa. Ai ei le toa. Le toa lea. Lo whatali mai e sau. I le manatu i a kopo o lo ti ngalo na uso e sau. Ona manatu e le whaingofia le ala. E le whaingofia le sa walinga a te pena nei. A whai tau le tala. O nā wā e tō lua. O lana whanau e tō se fulu montu. O ana manu o mea uma e o i ana au auna. O te pena e whamua mua. Aisha. Manatu atu maule ita o e sau. Ia muri ia te ia o na whasi oti. Wa ave foi mea uma malona te mau ainga ma le wha moe fo ai mai sau. Tu atu lesi tu vai o ritana. E wala ngona le vai wa mamoe. E whangatua ai ma le angelu a le atua. Rea i upu ia na whaitawina. Tu maya o se o alu. O le ao. Maya kopo le ai. E le ai lava. O te le tuina o e te alu se e whamanuia mai ata. Na uli malvaenga whau whai. Talo fai. O tau lai loa i le ala. O tau timu ia malaina. Wa ane ti ngā. O whao so songa ma le tau wha leanga. Talo fai. Mai a kopo o te le tuina o e se e anu. Falealili lua ma le whamoe moe. Pe ana u whai atu osa. La o loa o to whamoe moe i ngā ruenga le au whai ngā ruenga. E tawai le matu whape atu. Whamanuia le atua. Urusina sino le Itumalo. Tupu mauna e leo a fio mai. Leo whai ngā luenga tutofi. Le ai se mātou tala e toi whai atua wa lava tā osor fo launga. Pau lava lea. Ia whamanuia le atua. Ma ua whamanuia le atua i la o tofu launga. Nau sunga di taitai ma le tatu vaenga whaitalofa. So wale vasa. Ma wa luta fo le fo launga i matangi vale o le ola.
o tau lai loa ma mawhatia i le ala. Te leo le tau whaleanga. Lau sunga le taitai. Se ua maa lo whaparipale. Maa lo toa. Maa lo lo tu tele. Maa lo lo tu whamangalo. Maa lo a lofa ia Samoa maona tangata. Ua loto tu tele lo o waa. Ono lo le fefe tautala i le ame o tonu. Ua maa lo losi la tato vaenga whai. Ono lo le whawai. Ma lo le a mana ia o le pola e motu maitua. Pola le nae whai mai lisi to ina salani. E whei ama mate. Awa mātou whalongo i le iu leo. O laula unga e se tasi o aso le vai aso o tuanai. E moni a oe. Oe sai. E leo oe o se angelu. A oe o le istanga te ola e pei foi o mātou, e pei foi o lātou. E aua ni ngalo o whafonga ina e le tua utinga. Ma o mawhatianga. O sila fia foi e le atua le tinga. Le tinga lofa le tātou vaenga whai. O foi luma o le atua. Mawhatianga o whea ngai ma Samoa. Au tapena ai nana whai ngā whiliwhilinga. Nā ulim mā loa lofa. Tātou vaenga whai. Mā lofa mā losi. Whawhitai lotu te tele. Whai maile to ina sai utaa. Ile whawhine e peru e seta o aina manatu. O le a whai oe ma masi ofo i tu aso whapene. I oe la uli o le mani atoa. Ma le whātua tua i le atua Samoa o atasi. Aina manatu o tau. O le a tali ma whitianga Samoa i tu aso whapene. Tātou te ioe whātasi mau. Ua sou ma ua sou lava. Le vasa. O le moe le te Apollo. O le manofo le lei foi le tangata. Tau whaleanga. A sou le vasa o leo la nei. Maua whaia ina i whawai nui ai e te ofo telea ma whawhea.
E uina whita le ala. O le atua na te whamanuia. O mai ai nā au. Whapei ona whamanuia le atua ia Iakob. E whapei nā whuilangona o le nei Itumalo. Ia o ia ma le manuia. Whamanuia le atua i le whamoimoi. Mapuane a Yesu i tua maoto i sa Jerusalema. I le whita o le ngaluenga tāna i le aso ma le aso. Sa ia sa ili ase awanoa e maua i se malosi. Tue whau au le ngaluenga. Whamoi moe foi lea o le tala le leila uli o le maali atoa ma le tātou vaenga whau whai. Whātua i le atua sa moa o tasi. O le talo ma le angaponga. Sa ili ai le malosi. O lo tau whinau. O lo tau tau iwi pea i le ami o tonu ma i le atua. O tau whaiwalo whimili mana. O whamanuia mai ai i le atua. Manuia whea o tutoe. O le nawa i asu fau. Moa sau tau malosi sa ili i le atua. E whamoe mo le atunu o lo lomane. E lafo i le atua. O ia na te whamanuia. Manuia le sa tama. A te ao. Manuia le tāpo inga le Itumalo. Sa unia whatasi tātou ilona sa pati a te ao. Tātou tāpo ai fia i le li. I le aso a te ao. Whai uli talo. Le ali e. O mātou la ngona na. Iuina mātou vai au mātou malolosi. Awa el tele tu una lava i mātou. Anga le lei lau au na tai ma le vaenga whao pawhai. Tausi le Itumalo i o alofa le mawai. Leo ina i mātou umai le savalinga o tutoe o le nei aso. Sao nia i mātou i le whamoe moe o tāpua inga taia. Ia maua atili ai le malosi whaleanga. Mātou te o ai pēluma. Whaia lo whina ngalo. Ai leo mātou lota. Ar manui o la o fio le atu o le tamana. Ma le alofa sisi le ese o Yesu ke bisa. Ia i lunga o la o ona tai ma le vaenga wha upu whai. Leo ina pea i mātou uma i lo lava nganga paia. Nei mai o i le whawavau lava. Amen. Wa famalo fa kai lau sunga le kai o saunga e ala le upu fola le akua ni ku la le aso manga ko le o longo ikingo makangi le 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 mau ko ngal benga ngai e le upu manga ia nga bavalo masa afi ele perfecto isaia fai mai maka nga ofie nga wa ilungo mangwa vai o ela ko ke longo mai le kala le le ile ari
A upu fo ia la poskolo Paulo ia korngiko. O le manongi o le ola. Ua o mai ai ma o kuai le ola ingisi. O ke mangaku ua whapenga le whesaua inga o le mangongi o le ola o le akua le mea ngei. Ngai ai leo le kalikongunga ni ngei kula o le asu. Mo mori aku le anganga whafkaikele i lau sunga le kaikai. Ai mai se fo i le paia lau whaingaluenga kokofia le akua. E kusa marako mkawhai oi. A wā le asuinga o le puvai o le ola. O mangaku lea. O le ngaluenga e le whaingofie. Le kioa fo i a whai mai e su. O sea nga ke wha mai mause mea alofa e o e le puvai o le mea whakau waa. Nga ke wha mai maunga o le upuso. E le pa ufua so nga kauri. O le ala lewa mangaku e le sunga le kai ngei marngei a inga. E fia whai manguia. Ia kou sunga i whawhiangainga. O au nga kofia le akua ngamaku lea. Lau sunga le kai o le saunginga. Lau sunga ko rio sa ngele. O le ke kusi ngei ka penga inga le kai marngei a inga mo lau sunga. E afe ka la. Lau sunga le whawhiangainga ia kopo. Ia o le asa e kakalo i le sou. Whamanguia ka ko mafkanga o lau ke kusi e lima se lau. O le sunga le whaiwhau me kisi mai salangi. Ke kusi nge e koru se lau. Le sunga le whawhengainga ia sau fo i lau ke kusi e koru se lau. Le sunga le whawhengainga ia e sanga o lau ke kusi koru se lau. Alu le akoa, alu le akoa. O le sunga le whawhengainga ia sa veo ke kusi e koru se lau. Lau sunga biliamu, lau ke kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhengainga momoe, o lau ke kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhengainga tilipoa, lau ke kusi e koru se lau. Sunga le whawhengainga le whaiwheau mangmalo manolo, lau ke kusi ka pengai nga rua se lau. Mau. O le kai o le saunginga. O le au whai mea alofa mai le sunga ia au a pāu kui la epa. Mo lau sunga i koru se lau. Whawhisiri aku whamole o kako i kumano pe ese whawhiangainga o misi aku. Pe ese si o koe. Kafkai. Saungia le sui whauriori ia fui maongo tei. Mai sa whaka mua mua le mea lofa mo le sunga le kai o le saunginga e lima se lau. O le kai o le saunginga o ka penga inga le sunga le kofa le ia ape le mea alofa e lua se lau, e koru se lau. Sunga le kai o le saunginga e o le mea alofa mai le sunga ia sa mainga mangiu le vaea e lua se lau. E fia a kola mua. E ile lisi ke le a le ua i o uruma. O leo wa ka penga inga mo le sunga kai o le saunginga. Le fionga ia fui maungo a kangoa rosi se lau ka la. Fui maungo a tanoa tau wa fiafio a ana se lau ka la. Fui maono a tanoa fatulia se lau ka la. Fui maono a tanoa le watea se lau ta la. Fui maono atanea salembu se lauta la. Fui maono atanoa na fatas se lauta la. Fui maono atanoa fosi se lauta la. O le mea alofa atoa lea
tapelaina le whanau le sunga lauli le mali e toa malau sunga le taitai e fiku se lau kala. O lea whaua ka penga inga e le fionga i ngā whakas ia fui maono tei le mea nofa mo le au whaingaruenga ma le atua lo sumanei tai au e awhi tā la. Le whaua ka penga inga e le fionga ia awhamsanga mo le lako rupe whaalele mai a ang wha. O le mea alofa mo le whaiwhau le karesia me tis. E koru se lau kala. Le whaua ka penga inga e le fionga ia a whamsanga o le sui whaariori mai a ang wha. Le mea alofa mo le sunga le whawhiangai ngā le kalesia me kisi uku lai lai e lua se lau kala. Le whaua ka penga inga le fionga ia muripola ngalosa muri o le mea nofa mo le sunga le whawhiangai ngā le rupe whaalele mai palaulingu me la kas lua se lauri ma sifuru kara. Mai a koe lupe pou on semo mo kai kai or saungi ngai lima se lau kara. Mai a masi. Kai kai o saungi. Kuai o le arua kariasu. Masinga lupe mkesi, masinga lupe mur kai kai o saungi ngai lua se lau kala. O le ko wha au au saun malo o le fipo mur kai kai o saungi ngai wha se lau kala. Ia au ke mga ko leo maku aku lea vaenga. Ia leo le mga kuringai kula le aso la le koe fasilia se whamkalanga. Au le abangua ka ua ngei la kui ngā kule ka koe kumano. Awa sa ko ua whakali ngei kula le aso. Mera ngang whalaro. Ka bafua i rau suafa i rau fionga sala. O maka waku oe rewa, vidi foi le kaya o maleaso. Rau fasuanga mamalu. Rewa longo le ngei kaya o male ngei aso. Wawai le paia o le kala lea. Ye nga fika i kunga i fingaro ka kumakai. O e lava nga ko pangoinga. Makangonga mo rang feau ka ua. Peli ka seka ia o ka ku kwa o i kanga ka malonga kua. Sala
Walilingo a koa le whangakia. Walilingo lava. Wa mamalu a gokoa sarangi maru sunga kuangi mpiko vao ainga. O lea fioanga wali o le ngafa. E fio ai fui maongo o le ngafa kasi. E fio ai si fui vale maguari ma suai le siorangi sa wao makabua. Mamalu a gokoa loko mua mfongava yuka. Lao veka lai o kula fale ma le ainga sa kai le awa. Fabe foi i paia ma walunga wa le kapusakele mo ngalo. O le kupu nga fao li ori ka walunga ma le kawalalo. E fio ai le kapusakele mo ngalo. Walo le rua ma le lori ia e kausi e ko fao ka ni malama kala yuka ya wale ka fia ma ko fa o le ku sifo sai wala la koa sama la un bongalo wale kalenga ya fakili man fale ongo Kalenga le kula fale le kuia kua. Fabe foi le konga nga faya ranga ya kua. Le ngofo anga funga fale ma se ngari. Kausi va kele le fale konu. O mamaru ma pa ia. Lea wali poi ai le fio mai makala mai ao. Wa se kali kala ruma ila wa fionga le kai le fonga feka lai o le malo o le mamaru ma walunga i sui filifilia o le famo e moe le roma ngei o pa ia la ia mama walunga o ainga makama o kama mainga Fabe foi le kausinga le usonga kumua mapule. Ainga le kai ma le va fonki. Kaya ura le aso la uri. Wa maka fia vai le va o kamaro filufi. Awa wa mamalu lava. Wa fanga sa moa mai saua se pa ia ngalenga. Fa be voi le mogu le sanga mai kai wa ka boinga le falenga fulu. Wa go ko le faleula ma bulava le mangokele. Fa malu le pa ia ma walunga le fenga luenga le ngu. Pa lenga ma le fioanga ma le kumalo. Wa fio mai makala mai ao. Wow, le wa urufia le mauka. O ayo ko siri. O ro ko fakangi ula ile ala. Ma e fa sa ukia ile ea. Kuronga ia ro va ka mai ngakai. O le va lava, o le o sala kong. Ile afioanga o le ainga sa fengu ivao. Salangi maru sulo guangi bigo wa ainga. O le ainga ngofo ao e pule iao, e kofia ao, e sili iao. Wo mai. Se imaka i kulo ufa moe. O le ale me ke finga ngaro ai. O le ngaro kako ufa moe. Lauli le mari e koa. Kele le manga whangafa ngai o kaselu aku. O oi o le makai o le ngungu ngai. O le aka oko. Se iei se kaimi ang kalango aku lea. Ai o le ngai kai ao ma le whamalo ulau mai.
Se kani no mafale le pa ia lea. Mai se le whainga runga le kua. Ia wa se kungase. Fa maluru wa ku ka ko le bag dango poka la me ai nga ko mai. Kalai. Ia o ye ku ye so fingalo. A mai rol ma le renga mai sa mo o nga. E u ia le va nga fa u fai o le pa ia sa mo. E oi. La ka mo fa yangu. Le ngo fa nga o le mu nge ya wa se kungase. Ia se so wali pe. Abangao le rikaya o mele usuale le kumalo Falealili rua. Mai se o longa sui fa o leoni. Le sui anga manu ma le loko alofa. Ya manguia ngai aso. Ava. O puku o le kungu. Ai mai se le po kala o Samoa. Fai mai e kama kalafi ma kua o faiva. Ai aku popo e le kau fale mau. Au faiva o le ngai o kupu. E fua pe kase pe kalango. O nga whapea leo se kala le akinganga. Ai au kele u kufian makapunga i le vaisuli o le kuia kua. Se mua lava nga o whakili whekalai. Ma o whakuralo le vai nga momo iai le kuia kua ua le fufonga i ngai o le kui mangua. E mua foi o nga o whakurou le alofi o le pōkeo ma kuia ma kama le fale i ko nga mau. Ai a le whakunga urungia so poiku ma sau fuiange ma le wharikolu. Se iau whapea ku foi ma o whakurou. E pei o le kala ka mai kai o singa o sa vali le langi kua iwa o le kangaloa ma whapea. Kulou nga ia. Kulou nga lava. Kulou nga le ngofoanga. Kulou nga foi le kaukalanga le anga o sioka lima e koe pa ia ai sioka maka. Kulou nga le o kuku ma le sue fue o le kai o akoa. Awa o lele wa ami kua papa. Kai o le masinga akoa. E mawhai foi o nga o whapea aku. Kulonga le Falealili. Pe kulonga foi le Falealili. Le fale nga ko se fa malu ai le kama o lili o le langi. Lili o le langi malonga kua fafinge o foku o Samoa. Lili o le langi nga usu o nga maua le kama o kala o le vave. Usu kala le vave maua le kama o punga oa. Punga oa nga usu i le alo o le kangaloa. O nga maua leo le kama Falealili lua o longa ingoa o Mangu Samoa. Mangu Samoa o le koa. O Mangu Samoa o le koa. O fui maongo maiava kiko a safo o le kama o Mangu Samoa. Ma whapea leo se mako kala o leo wa ako li o le masinga. Wa ako usu kaya o ongo e peo le kala ka mai kai o fulu uli makoko. Inga ua kou se ku ili ua va e pe o upu ya kulia mo e va. O lele ua malu mulfonga kia ma ua o pe kuku le kai. A ua le ua afifi o mai le pa ia o le kumalo. O le ua kako kalamea fa solo ma kalangai uko. I le pa ia o le maoka ngā duenga e su ele sunga li fafenga inga. Ua fafisa ngai se ngaula. Ua kafesa ngai urumangu e pe o upu le langi malo fie. Awa paia maile, awa fio maile paia le kumalo wale fio la langafa. Ngofa fale upolu kawanga ese maupu yake oi Falealili. Ole le foia fio aku le paia ole kur kalanga. Awa le fio aku le fio ngar kai fongo. Sui kai fongo le fonga fikalai, sui fonga fikalai. Ai kai ngange iku malo limas ful markas. Wasi ola ko wao. Ya war ka ko vai nga fa fai ol fa ku ila ku sa mo kas. Ele ma fai foi nga fanga loinga. Le kalang sa le o lo afio mai pai o lo fai nga luenga. O ka ko nga fanga kaule ngi usinga e se mai le kua e ngo mangu. Fai ma kua ia le kad, ma kua ia le ku. A wa mangu ia ngu mai ku malo ma le ku ngu. O fa pere o se fa makalanga le kinga le a ko ali o le o ka ko ka nga lua. Ya le nga wasa ua u fa ka u fa le avalea.
o le ava kele yai upu makala o le ava failonga ngafa le ava lava nga fausu er kama sua sami ava ia le lava wa so o le ku ngo ke fia ka kala yai a wo ko faialo fa le anga ka ya la sa kama me le u fa malu ru ko ai pa yo nga kalanga ia o le ava wa lo ngai si le fia ngai lo wa o le fo yo ke u lo lima fa pelea ia si la lo fi mai ala u fiong kai fongo ka ngai mal malama wa su kai a fionga sui fonga fekalai male mulia uma male makafia male mawalunga vainga fa fai cheo kaukala fa mangsinga luma absi male ngai malo le ava fa kali nga fio mai pa ia le kumalo ia awal pa ia le la ngafa mo fa fale polu ka wa ngai se maupu ya keo Falealili ia ka puai per pa ia la fainga wenga fa pelea ia o le wo yo lumangei ia e fala ava ia wa kele mafau anga ngwa o le au kam fai fa mangsinga walo ko sirfia ya 2 ya lakas 2 ya lupesinga 5 ava kungase wa mango fala au malai ya wakele mango ngwai ya maule afayel pule la kinganga wa pule walava makoe pa masa usawia se manga ya manguia me faila lungeyo le avel fa muai le kuwa malang fea ya avale leipu awale sunga failok kai kai yo sanginga ya avale le ipue le si sunga le au finga wenga fa mon moli yang ai fainkat fa lo maulunga le kumalo ya avale le ipue wale si sunga fa pengai ya kasih dia apa dia boleh si pelok ya kasih dengar ya kasih dia ya kasih dengar ya wa mafuong ka ko papenge yo ngol fa mo le kumalo afkai la ko pulele ya avale po wat pa yo la fi le kumalo ya avale le po wale fi le fi ngol kai fong fi ngol la ulen mali ko fi mong de o kia kos avale le po wale fi le fi ngol le sui fong afkalai mak fongo samo avale le ipo wale sunga sui kai fongo ka ko vanga fa fai avale le ipo wale sunga sui kai yo vanga fa fai ka ko le ko samo kas ya avale le ipo wale sunga kof fai pule makingo ming skama kingo Falealili ya pe ko pale mai le pa inga la to mangei ya o avalo koi ya le mango fai ma baoso fai ngamalanga kal masingei la ko fa lo maulunga fa kai ma wava kai ava molia fa kai mon ngai fiat toi fua wa fa malo fe kalai le uka ai nga sea mai leilo ai ke kau fe kalai awan ngai kai au taf kai foi le ya le kinga ngor sui fa audio fa sala le kas le nga fe kalai avan ngai kai au manga ko le o si di ofela nga kau kai ma e fai bo fe kalai awan ngai kai au le ka ko ava fa kupule ai o kele ya sa inga le kai ma o la sia la o le fo e mua nga o mua i kapui le kapu o kupo e pei o whikalainga ka o korima le kupu o ngaru ma le manga. Ma o vai sausawinga makaia le ka whaikoa e pei o whikalainga le awa i uku malama a wale maualunga o le kai au ma le asu. E iai le karikongunga wa paia ma mamalu le mea ngei. O le fesili o mafua i sea. A le su mai lau whaingaluenga paia le akua o kama whaasau o le langi. O lupe whaalele a inga makapau.
Le ngaka I leo le paia o afioanga o feoi o le kala leo lupe nga whaia fui. O so kako olo pungi makangi o so kako paolo I kau le langi. A au whapea ku fo I le kai au nge ua paia lo fisula makuangi ma piko vao a inga ua kakau mo ngomea. Ma fua aisea. A leo wakapu vai kasi ai paia ma walungo lo kako Kumalo. A wale la ngafa ma le langa ngofo ma le kauanga ese ia Falealili. O le paia fo I lea a wā malai o le kalu. E a fio ai sa kele mo ngalo. A lala ka iailo la ko wha ma le makua ma le ainga kalimalama. A o whapea ku fo I wa paia ma le kia wa kakau. Whainkal paia o muang kia. Le kufunga masanganga o ainga. Le mamalu le wharekoru ma le laukinga lau le lei. A o whapea ku fo I wa paia ma mamalu ma le fongo le kua o salangi. Ua paia ma mamalu. Langa o lea fio ai le makua I a larukoa ma alo o sa larukoa. O le mamalu lava lea I a sale. Fale o le kaua o le lawa I a lalaka iai le kuia kua. Le kula fale le kuia kua. Lau whikalainga ngā poa. Aia le mamalu kele I le ia whaakiri. Ma sa whaakiri ma le whaleongo. Kai ngange le mamalu o lo kako I Kumano. Ali leo ala le lupe le ngai kai au. O le suaku le sunga le lauli al mali ko o kai kai o kako vaenga fai o fa kua I le kua sa moa ua kas. O le paia la vale awa sa kupua ma sa mali ko a. Aingo ma maenga. Ala la kai ai fkalainga ia pa o ma le mamalu le farko. O le fo ye suaku le afionga I le kai o le suifonga whikalai o le maoka o Samoa. Le whikalainga ia au a pau. O le paia la vale awar ko a whaori I marko rua ku la fali. Fuki ma ua pau nga kofu ma le kua le moku sa muki ma le makua vaisangoki. Ma upu ia ke oe le fale mangongo. O paia la vai awa kama ma ainga o ainga manaku kama. Aingo kupu, aingo aingo ngofo ma aingo papa ma ainga nkawhaiwha. Le mamalu ia kumua mapule I ku au mala kaua inga le kai ma le vao fonki. A whaia e o sau wha feilo ai le pai o le wha kui makamal mangua kele. Sala le kakau. Ma fua aisia. A lele wa poko moli le fukiafu e kasi ia Samoa le ngei kai au. Kulonga la le wha kui o le moku ma le maru le fale ma le au kasi ma le mapu kasi. O le kama wha sau wa sua ma le vai whangua. Fofo mai kulangi sa ole masale au mua ma lau ngiu sa lua. Ma upu le fale anga fulu ma ku mua le mok. Kai ngange foi kama mwa kele mkoko le fale ula po le farkodu. O upu iyo sa moa maka mai saua po malakele pa waku yanga lenga po pule ku. Nga malepe ai ko finga o sa moa lele waka oko ai sa moa yonga nguao mangu mana malama. O pa iyo malakele mfakulenga e la loifi mal falsau malo ku mau mal fale o mamaenga. E ai le kali kongunga o lea wakapu vai kasi ile kupua madela o ngei. Au fa pea ku foi le pa iyo muringu se polaka e mo va pipi mamalie. Ma aunga mangu o sala. A lele ua mapu e pu e ai le kupua madela o ngei kayao. Ai le pa iyo fui faku. O vai ku o fingao, makia e ku au. Kai ngange foi whaaro koi ma vai loa. O paia ma mamaluia, lele wakapu vai kasi kai ao ngei. O le afio anga uale la ngafa ma le la ngofo. Le ngaka I leo le paia ia Falealili. O paia ma mamaluia, mangaku o lele wakapu vai kasi ai. Ma savingi whaapunga o mangu wa ngei lukaku kai ao I le so. Ngai ai leo le mangaku. Seisi kai mi avaku sa mako fam kalanga. Aele I kui ngaku le avangoa. Ile sunga la uli al maria koa e fofola I so kako wanga vakau. E anga konguinga le ngei kai au marka ko fisir fainga. O leo wa ia kia ule. Le mea lofa waka penga inga le sunga le kai marka ko wainga ngei. A wale ava fiteirua ile e afe kara.
Ia lausunga lauli al mali koa ia ke masalo le avangoa mawalunga ngei kuinga aku i lausunga awasa usauanga ni ngei kula rasu le nganga whaararo. Kai awale ni kai au ya o kero ba ya kero esa o polvo la una de amir lo que ya o le ko ni ka ko wa ba para o dio ma ai que le lo e ka o forma le ka ko vai lo o ma ko ma na mala ma fre ali i mo e o kanga ka uma e fia ora o mala le na o fa kuanga ya ro fa kwa bele fala kanga Falealili o kanga fa ro le anu masino fa foma pai do fina ngalo mai na se me ka o a o isi me ya e o mi na so ro ma wa la kwa ni ke ko wai Kamoya la unión. Ia whamalof te lai euka. O le mesili whaftai le tu o le ua tātou tu e mawal ni lau lau tā ua tātou te whiofo iei mo tātou whatalofa le ua mapui whale matu le seu ngali. Wal tala le o fola le tua mana vaola wal fa fengi taulangi ya mapula ye ni fane le tiunga falo podo le o mon failu upu mar saftala ya sala ya o lo tula ya tato nu ele alu lo ala matu savalinga e tau lava na matu wafe mai salani malo fisula malai o le talu malautou tapu inga. Wa tātou wheloa i whaafose i le nei teimi o le tausanga e le teimi ne tau tātou wheloa i ai. Ai sea ua i aile ngase malo i le tātou whainga malo. O le ala leo mātou manatu ai e leo to e maua se tonu i tia whau. O nei e tauna mātou mai saolo i ai sea ua le malama le whaiunga na uma vaenga na whai i nei i salani fui maono le mātou te o e wha atoa pau o le whale o le whatuatua i le tua sa mo utasi ui o lea ia ua leo ngatusa le futia ma leo mele ono wa ese o mātou teletonunga ma le tatou whai ngā malo Amato inei male fionga ile safa pito le sa vem taita. Amato inei foi malesi to se furu lima. O mato umo ento fa manuia ia ele fa ngo fiele aso. Ai sa tato inei malauto tama inga. Ele ngalo tato maftanga ile aso langa sa mato teletonu. Na mato wo ma ave lauto tatalo malauto fa manuia el fa nga malo. Peitai. Ia wa ese o mātou teritonunga i le ala. Ala lea tātou wa ingae, wa mātou toi fōi mai whanua se i whai se tala. E loa wau tau malama umalava le mele tau te tau saunoa mai ai, ioe. O fōi no sauni mai le mele na. Wa au te loa wano foilo, wano fofale ia sa tu ia maa, le fina ngalo le tātou i Itumalo peitai. E le na o le wha ali atu. E te tauna to e mai lau tau wha. Tato i Itumalo. Ai sea, ua tele a mea fele ma mea te tauna wha manino. Ono le tūlanga le ngase e malo. O le tai au male aso, wha aftai lau sunga e le tamao ngā luenga. O lio ma upu wha lai au ma upu wha malosi. Le lava e te vai mai ai, o le ai a tolo tino. O le tai au male aso. Tato i Itumalo, Falealili, na le nganga o le whaaftai atu. Whaaftai lau tau te talo, ma lau tau tāpua i atu, au whea ngai mātou, o upu whai o malo lewa,
tupu ole ngase a malo nei tau ma nei vai tau ma me o tupu matou te tonu foi mo matou fatutua ele o po le vai sa moa ele o po foi de sila al tato Itumalo il meu tu lai mai ale nganga le nei a solfia o mai lava fia pai mai fia fa so mai fia la lango mai aisa o tato wa inga nei ele ia sa sango fia le tato fenga inga Falealili lua o le suri fa vai ma le suri moni o le ainga o le fa tua i le tua sa mo utasi po fela ta ye tu maanga o pu fai o malo ele ma fai se sinto sui le na mea aisia o le sa ye tatu sui le amataino o vanga fa fai po ala fa fita uli o uma mea na tutupu le aso le nei le aso le to fa faunga ma le tatou toe mati ma toe whaatu le whanga ma tatou toe talatala po la lisi la sanga o le lumana. Alfa moe moe, o sila loa ma malama sa moa. O mato mau ese le ala, Falealili lua, o le mau se tonu. Aisea, o ese upu na mato whai le atunu. Ese i la tau o whaatu i ese ma mato va i loa ma mato whapea ia. Ana tau te sira mai e uma le fai ngā malo le fai ungo le lata usanga e tolu se furu ma le lima no foa wai te tonu le pāremene e la lango le tātou a inga o le whatu tua le tua sa mo utasi peitai ia wo leisi vaenga mātou le tau le pua malafo ai mātou no nofo pea i le vaa na utou whirifili to luas furu i mātou leo mātou toi fo i mai se io tatou whasoa ma talanoa, ua wha tope ai le tatou whainga pālota mo le nei tau sanga. Ai rei umana no fo inga whaatulanga ina le tatou whainga malo. O lono winga o le tatou Itumalo e le whaingo fie. Le whaingo fie. Le tau ave ina o tiute ma whaiva o le nei teimi. Na mata lu i tau wina mai ai le amatanga. Yo o mai tai au nei o le atau te sirisile e lungo api o folinga ma whaamatalanga o le asa ina le teimiri nei o le a e maulu tō vai. O le fta mato ese ma loto whanga haisea e le whaingo fie le anga upu fo ia matala sa whai ma le ainga salabalasi ave ia il whamua e tai il vaenga whau whai peitai ua le o lea. O le nganga sili na whataua i le tae au ma le aso le nei o tātou nu ma le tapo inga le tātou Itumalo o le tau te sisire mai o le mātou te ulima mai ma fui maono tito e le i se e ese lo na vaa ma fi naunga na whai e tu mau lo na talitonunga ma lo na ustai lau tau tau whana whai mātou te o le ala lea, tātou Itumalo e le māma le mātou whaftai atu. O na le sa mātou talitonu, sa autou ula le ula ma fiti atu le whala. Yo mātou whaiva alo whirima, e le whaingo fie. Whaatangata e sea ma whaafale e sea i tūlanga o tō whinga le malo. Ave ese tō whinga, ave ese ngā luenga, ave ese tamarianga. O umana whailo sa moa. Aisea. O mato manatu sa iri lalo malo. Fo i mai loa. Fo i mai nei se lani malo fisula ma malai o le talu. Se i toi whātu le whanga. Tātou tala noa po la leisi mea la whai. A wha moenga la vai o le rumanai. Ia peo na mato whai atu. Wha maruru atu. Asu atu vai malu i poenga. Ia pe a whai wa le tau le ngā luenga mo le nei lima tausanga. A le tāpenanga, o lea ua toe tāpena le tātou ba. Luas furu i mātou na toe, tau anō tau si sila. Ma le tolus furu tasi o Itumalo fau, e te tau fo ino tau si sila mo tau whamanuia. Aisea,
E leo se feeling e tau na whapaole na whai pe whatumutumu lima. O le feeling e tau na whamanuia iai sa moa atoa. O le ala leo la sau tō mai tau, tātou Itumalo, wa so o mai savai. O le la whasoro ina opo tu mua nei. Aisea, i leo iai mātou se ato toa. O le i nei, i le tātou Itumalo lau tō whilinga a wā lesi no fo ingo lumana. Ioi lava ina le iuma, ia e paupauia e o le pea. Lafo me uma i le atua o ia na te sila fia tauru mango mea na te tupu. Mātou le tau foi le pua malafo. O la le me wo o iai o la tau no nofo mātou. Uia leo wha moe moe nga uma. Tai au ma le aso o le tātou Itumalo o le anganga o le whafta iatu. Pāua le mea na mātou o mai. Se iau tau sila sila i le paia ma le mamalu leo le tātou au waa. Ole amatanga fau le nei. Euta, ele mama ia te au tatonu. Ele mama. Aisea, o sa tia le mamalu o swafa fui mono le taimi nei. Ono lo tu la i tau avele sa ilingo le amia tonu. Ele mama. Aisea, o le ainga e pele. Ma le ainga e fatu le loto. I le tūlanga o mea i e te tupu le nei taimi. E ta liwa e papoe. Nanga e te tele ta whenga e sele futia vai singano i lautou tapo inga. O ai, e le na o le la uli, le a fia. O le suafa fui maono na e sa unoa i e le aso lau nofo. O le fatua e matai a sa moa. Nofo le fatu le upu le na. Wa uma isi o matai pe tolu sifuru mon tupu. Lau sa unoanga e uta. O le fatua e makai karunga e ola. Ina ua e o mai salani e wale soafa fui mono. E le mama la. E le mama. Le o tau sisila. O sauma mai umata mai ti a o woti tai ao. Ala e isuli e mai tau tua tato no. Pa iai o tato fata singa nei aso no fa whengainga. Malu mawalunga na ua i utou a ao le tato manu lauti. O ame le lei usi la fia le tu e ta pena mo Samoa o le whanau nau ta inga le nal vanga whai. Whawai me umma i le lofa. Whawai me umma le loto maua lalo masa iri le amia tonu. Tātou Itumalo o ina le na manunu ele to au tātou whainga malo. Sa iri le amia tonu. Nai tau te sira mai ele i laua le iunga o lesi o whaamasinonga. La ua loloma lesi o whaamasinonga. Ele mawhai o na lātou tau fia lo ngutu o te tau tala o te alanga pe so e la mi o tonu mo le tunu. Po whea lava e o iai me uma nei. Po le whale pui pui po le alava ele mawhai. Ele mawhai aisea o lo whaanga mori pōna mo o tau le ainga. Tau tapo inga tu nei. Whape fo isi o tu tau langi uma ya sa moa atoa. Tātua i whea le tatalo tātou tamafa le anganga. Tātua i whea le tatalo i le ao ma le pō. I le whātua wina o le tātou wa inga o le whātua tua i le atua sa moa tasi. O le ala lea. O le nganga o le aso ma le wha moe moe ia ngau o tau si sila ifo. Tātou poloketi miliona. A whaisa iaisa o ngā tātou Itumalo vi ia leli. A whaisa le lava, le la wha lava. A whaia le iopo, le la wha opo. A whaia le whaia, le la whai. Tātou miliona, sa miliona, le la wha lua miliona le tutupe. Lua miliona i le tausanga. Se fulu miliona i le lima tausanga. Pe a whapea ulia le ola ma le malosi. Wa o tātou 5 miliona fo nan tātou te talo ai. Peita, mātou mau ese ese.
o le amatanga fou le o le ainga o le whatuatua I le atua sa mo tasi. Wa mātou tapui umai tū na mafua ai na whale tonu. Ai sea e arurunga whatasi, a afu whatasi, ai whitu ia. E whawhano whatasi lima, ai whelata ai. Tau tinonga le nā, tātou Itumalo, lewa sisira mai. A whai fo e lape le whautautanga I tō whetalai. O le upule no whai o mai, o whale a onga mea uma. O me tā milo mai a Samoa, se whafonga Samoa poi o tau. Sa unoa malaunga, tau tua, tau tele awa, tau whaava. Ina i tau tā pena o le mota o Samoa, e le se mota e so ona o ises. E te latu o umana e tā pena. O le nganga le nāma le whamoe moe, tātou Itumalo, o mātou mai ma le nganga atoa, I lautou whamanuianga le nei aso. O la se mea no I el tau mwhai a fui mono tito lea. O te lei tu lafo ina. Ta autu mai o tawhatafa e whalatalata mai a waia o au nei a o ia tai au. Iona malama lama le lei whaabase nganga upu whai o malo. Papena le nganga o rota wiwi nei mo tengile nei. A whai o mātou nei na mua le maota o savali wa afur tau tua. I e mana tua. I e tā pena lesi tangata e muri mai o tua. E wai leise si e tuwha maunga. E leise si ato toa. Ar savalinga sa moa mo lumanai. E te tā pena lesi tangata e sili atu I te oe. E tau avelanga luenga tātou matua. O le lofa moni na le atunu. A le mele nei o le fina umale. Ma le whaalo loto, ma le manao ua nao ia lava. Sa moa e leise tātou me mauai. Ai sea, ua manatu wha sausili, ma le manatu wha pito, ua nao le lato Itumalo o lava. Ai wha whea sa moa le tāpuai. Le ato sa moa, le ato e whewai liai, o le apo te whetu whai. E wha soa. Ma tau tala aso, tupulanga whai mai, e maise Itumalo. Ina ia au le tau ola, hau le whangota. O le whamoe moenga na o le tātua inga whau lea. O umana whātātia le whawai. Lua taimi e vea in tangata ma taitai pe e vea mpāle mi o le malo. Umalo la rua tausanga saulesi. Tau te leto e whai lua no whainga. Lua no whainga, umalo la ununo whainga whaasolo. Whaasolo uma mai lava. E o lo tau avel tau tua wale tunu. Le ala I le pule, o le tautua le nā. O mana whaali le paia ma le mamalu o Samoa le a fio atu. Tu ua ila mea lea o le taula malama. Tu ua mea lea o le fau. Ma tu ua mea lea o le fafau o me whaaleanga isi le tau te sirsila. Ua fia whaamsinonga o whia ngai mau. Ua paso, ua fiu. A lea lofa mai a lea tua le ola. So soani mai, pui mai, na leo mai. O mātau whaunga nā more lumanai, tātou Itumalo leo whai atu. Lea whatoa 5 tausanga, e rei atoa 5 tausanga fui mono, au sa tia lo na waa. A tātou toi fo I tua, tātou toi a mata le stepo tasi. Ai wha au aula ngā luenga I lunga mo leisi 5 tausanga, pule le tō whaal tātou no. Pule foi le tua I whamanuianga. Al tūlanga le nā, pa ia mal mamalu o le tātou Itumalo, nā o na mātou tu I malo fie. Mo mātou tātā tuli lau tau tō whāwhata mali. Ina ia wha au le au nanga, o le tātou ainga o le whātua tua I le tua sa mautasi. E le se le vāo fui maono ina luka na te whale. Sa tū iau tua, ma isi mau fui mono uma to e lupe ma tato ainga sa fui mono. Ai sea, wa uleu o tu le to o le te inga o le vaenga wha o whai. O lan me le tupu tai ao, o le swafa fui mono le te ia le whainga malo. O moonga na, o le sila mamau le na, whainga tā lau tau tapo inga lo tato Itumalo pele. O tātou polo ke 10 miliona, e tasi ale mea na mafua ina whai. Ina iati na e lo tātou Itumalo.
na e tau te sila sila. Na iei se taimi na o tātou mātua matua ana o, iei se taimi na mawaifa manianga whampenei. Ai ana nei taimi, ia o tātou sapi. Maua so soani. Maua me sale masani na maua. O lea o taafa e tasil tātou ainga tu e wha popole si miliona. I le alofa ma le anga le lei o le tua. E le tu e sau lalo tātou. Tātou te vava ai pēa po o afo linga. O afo linga o tātou i Itumalo la auto sisila i lesi di matausanga. Se fulu miliona. I leo ni upo e vane ai. E tu ato mea le teimile nei. Na mawhau whaunga la ia i tu i la epa ma le i tāpi pia. Mai lo tonu tapuni uma whono whawai. Awa ni toi ise me tasi e whaia na no mai e tufa la ko kairima se rau kāla. Le manapa ma le mawhau whaumo nei. A ele se i sila mo le wa aima mao ma le atina enga. Whanau o lalaba oa ma whanau e le tutupu mai le lumanai. Taimi lava e tutupu wai whawhita auli whailoa. I le tu e whaatali se i whono le pāremene pe whono le kāpeneta wato a mausef so soani le tātou Itumalo ele ai. Tupu lor whaarelawe i nei le tātou Itumalo whailoa. Whafo i lewa i nei le tau whono whawae. A mai le tau miliona le tau sanga e whaananga i le tau te mina ngalo ia. Ia lera tai 2 miliona e lava matutoe lau tau whasoa. E lo te nama se la ina le whaarelawe matu ia le utu mai lai mai le tātou tunu. O le whaamai o le whiwa po na iwi. Nei le tai ao o to o ono alo ma whanau o le tunu o maliliu. Lona winga, tātou Itumalo, ele taun tātou whatamala. Sa matal to afe tangata, lua afe, tolu afe, 5 afe. Wa ova atu male se furu afe tangata o le tunu o afia. Lona winga, e te tau na whaile tātou ngaluenga vave. O le ngaluenga vave. Tofu le ainga male, waila au e whanga i ala tau whale. Tofu le ainga male tainamu, tofu le ainga maturinamu. O le au wala vave le na. Whai ere pui puinga mō tātou. A tātou whaatari nere soifo malolo, ina male malo, e sau awhea. E tau nuu mai awhea. A o le mawhau whaunga atoa le na pena ele tātou whono whawae a wā taimi whapenei. Matu lea, wa matu o mai, fui mono, marielo whina ngalo. O tātou tonu na whai a tātou ne tō lua se furu. E whaatau umai whono whawae, ta inamu, matuli namu, ma mo spray mo le Itumalo. Lono wingo lo tiu te leo mato mai ma mea matai. E ono se lau whanganamu, ono se lau whaatanamu, ta inamu. Ale lava meia, ia sangila usiaki lo kunu whawae whalava o maile ia mo le Itumalo. Aia pui pui lo tato Itumalo mai le sau o le whamai. O tu ainga action plan nena, le tatou tera noa. Topu rol whalawelawe whailoa. Aua nei toi whatalia pe toi whatalitali se ilonga whape melimalo ia. Watul mele wheltu watina e whatu a whai. Ole fua taua lunga le na. Mo me umal tātou Itumalo. Tātou pensione, tātou Itumalo, o leo si il tātou pensione. Mai le lua se lautala, i le tolu se lautala masina. Sai lua vaiaso mtala. Sai se lau 5 lua vaiaso. Pe aulia lo wono su 5 tausanga. Aulia lo 5 se lautala. Sai lua vaiaso mtala. Lua se lau 5 tala. Ile lua vaiaso. Whamamaunga nei le iei whamamaunga o le tātou Itumalo. O le whapea mai. E iwa 15 i lātou. Uono su 5 tausanga. O lono winga. E iwa 15 i lātou ua tatau na tala pensione nei tai tolu se lau tala. O lono winga ele i maua le i po ai le si tai fitu 10 lunga atu. Alfa maumaunga na leitu tonu le api lea.
O ila tau e iai a fianga tu mau. O ila tau i ele ato tol tino le malosi. E sa tato atu i tonu ele iai se mea le lei mo la tau. O leo fatu langa tato ta se lauta la mele sa iai. O tonu tato i tu malo o le fa mau. E lima sul tolu i la tau. Tonu tato i tu malo le sa mau le la tau ta se lauta la i le masina. O leo si taimina nei pe tato tau no tonu tolu se lauta la i le masina. Talafua au vai, vai fua lau fo mai, ia ma e whelua i fua i wa ale malo. Pea whai te fia malanga i sa vai, pea mai fo i sa vai upor. La tau nei wau lia la tau wono sultau sanga leo fia matua vave. E maua fo il tau whamanuianga, ono sai e sau lava taimi. Ono sultau sanga, vai fua lau fo mai, talafua au vai. O tātou whamanuianga mō tina uma, a mā lole on sai lau tau tiu te tau ave i le to ala whanau o mātua. E pei e whatalonga i vai isi ana watau i ana tau talai mai mua. A pea whanau pepe whauna mailo le awheta la, pei e wholinga tu la whai o se talonga, a e mana o lola wawheta la u whailau pepe. E le o le mawhauwhaunga nā le tātou ainga. O le mawhauwhaunga ia wa ai moi le mea lofa le atua ina ia ola mwhauau mo lumana. Iwa masina wa ai fualfo mai, tala fua vai e tina. Atu ese lo lua mo le pepe, lua se lau tā la mo le pepe, whai ilo na pepe whanau, pena ilo na pepe paptema. Whai o na tui pui pui, tui le misela, tui o pona iwi le, tupo le whamai le. Ma isi uma tui pui pui e tolu tau sanga le tangmatiti. Ua tā pena le lei, e soifua maloloina ma lu pui puia. Uma le tolu tau sanga u savari le aonga, sa uni e tali isi whamanuianga. Whamanuianga a aonga fua, ia aonga amata. Tutongi le malofa ia aonga amata. Whai me tau mawhai tutonu a aonga. Le no fisilia tu nei le fionga li fai pule e mai e lua tato o ngā mata. Tato Itumalo o a o ngā mata nei. O a o ngā pito i sile nei na tā ua so i fuanga o le tamatiti o le fato a tuputu fuifo. O le afe aso mua lo na ola. O le tolu tausanga le nā. O whamanuianga la lela maua le tamatiti le la tolu tausanga. E se lauta la masina. Tausanga mua. A se lau talan masina tau sanga momua afe lua se lau. A se lau talan masina tau sanga luna lua afe lua se lau. Tau sanga luna tolu afe lua se lau. Tu iai ma le pepe whanau tolu afe valu se lau le tupe le tamatiti fau. Ai le isa vali le nā le au ngā mata. E uma no vai atu ia mai aba. Pena le leifa le ai o tamaiti. O mo tato tupe, ta pena me fai me tau sami ta maiti. Fai e mautu, fai e le lei, whatau i puspuni nei fitu i lau laun foa. Ia matua manu le lei tu langa o le whamoe moe a wale. Ta pena ina, o le soifua malolo ina le lei. Fa solo le aonga i runga o kolisi, primary, a ngā ili universite, e tali fo i whamanianga na tamatiti. A onga fua, a whanga fua, ma te tongi e tato whai ngā malo. Ia whaiaonga. Leo ta pāre tu kama universite. No siri nei ia fui mono e mai fui mono e lua tatu wa onga. Tasi tatu kolisi tu fatasi potasi. Ia mal tatu lua primary ma secondary le tonu tatu Itumalo. Tatu Itumalo fai ia le leifa mau poponga wa onga ia. E le toe whaia nei mea o le sitala, ia maa umaisi mea le tinga i nei mātua o me tau whai. O sao ngā mea, o le whawhanga i whaia aonga, o mea umana e le te tau ana toe whaia. Whai le la whai tato mukuka le kuka whakasia mea i ka miki mea i whaia aonga. E le toe iei ni sao ngā mea te tele mani mea, nē tau te wā iai.
E mulinga le whao wholenga yaso pa whai yaso tausi whai a onga tausi whai ngā suenga. Tātou toi fo i wha mā me mawha. Whai ngō fie me whai ngā wha mautū whale tau mawha. Wha mautū le mkuka a o ai wha ngai ngoia. E o i fo a mātua malkomiti o a onga e i fo e whatino mena. Au tamatiti le universite po i mai malana whai longa sausu e lana ngā luenga. Sa auni fo e to tapa isi whamanianga fo. O tongi a mata leo wa fua le tato vaenga whao whai e whai. Tato atu i tonu e toru ta la fitu lima. Tato atu si i whata la. A tato o te tonu e ono ta la li tūrale o ta penna. Mo tongi a mata. I la tau e mana o mie whai la to pisinisi ma mea uma. Se teimi i ansa no atula i ole. Fionga ya mulipola o ia le fetu na inga uma isi tato sosoani. E se mai mea ia o te tō lau atua. Sosoani whao popo ia i la tau e mana o mia sosoani. I le tape nanga o whaletari malo. Tape nanga o pisinisi a vei olo i fafo. I le tape nanga o isi ala ngā tupe sosoani al Development Bank mo i la tau. E mana o mia tūlanga o tato atinai. Whatūlanga. Ua fuafuaina ilo to tongi o taxi ma pasi pe atato wo ton wo leva le to faia sitanga pe tai o lewa i lunga umanei le fa moe tupe maua mo le au whainga luenga ta miti a onga ma le tunu atoa e re taun fo in tato fata mala i atina e nei langa o atina e o lea tau tua el tato tunu o pule no ma suitina e leto e li poti i le ofisa o tinam te mai tai. O le au mai uma e whai ngā luenga i lalo o le whono whawai. O sui tina ma sui pule nu, na fili e tatu Itumalo. O mai whātasi la ia, e ngā lulue ma le whai pule, ma lana whono whawai, e ngā lulue whai le ati na e o le Itumalo atoa. Nanga wā matana liali, e pe wo fete e na inga luenga pure nu e whatonu mel mtanga luenga tinam tamaitai. Fete e na imati na e EF so soani ia i fono whawai li Itumalo. Mantua o le fono whawai e iei lewa no e sau wha i leo whawhi ngai ngai tonu. Iei fwy lewa no o sau wha inga tina. Iei fwy lewa no o pule mamalu ali in whai pule. Pau lawa le tato me taunu whai. O le lufi me le lei o le whasoa ina o le tato fono whawai. Tato pule nu lama suitina ia ua mofo istou whamanuianga. A tato atu i tonu na tai se lau lima sefulu. Tato atu si i le lua se lau. Lea la si i o tou i le wha se lau tala i le tai lua vai aso. Suitina, suitoma. O tou ia tou tol komiti o le fono whawae. Sa tai tolu se lau tala na masina le fono. Ina ngalo fol tato ainga. O te tauna lifi i lunga ma le tato fono whawai. O na lewa lifi i lunga le tato tupe. O lono winga. O le a tele a tinae. Tau te anga i whatino. Ai pei o le ata ato le tato Itumalo. Lima su tasi fono whawai uma i sa moa atoa. Ta i 5 miliona na fua mo le Itumalo e tasi i te tonu le 5 tausanga. Pei tai e le uma. Toe tai tasi ma le 8 miliona lele i uma. Ai ona ufa pupu tatu mta upu le afainga tulanga le tatu miliona. O le amatanga fau le la fai. Ma le talitonunga tatou te le toe a afia le melen tupu nei. Rono winga e ta tau lava na faa uma le lei le avanoa. Fai e na faa uma le taise 10 miliona. Ale Itumalo ina iati na e le lei. Ya, paulava le tua lalo, e maise le tata alongo masfau. Tato Itumalo, ia o le fai, o le fa maoni, le lufi ina. Wa ia isi Itumalo e le la lango le tato poloketi nei. E ia isi Itumalo, laile si tu le e itua ngai. Fata alonga i vai, o mato ilo uma. Ma e wana i fa pese si le maua. O le taime uru fale el tatou whainga malo e matua wā iri le lei. Le tūlanga lana lewa i loa, wā matana whai campaign o le palota nei tupu na watu e whai atina. O le nganga, e maua mai whasara launga nei,
aua ne iutu vai tofo sesi pol kalame nei ngol pol kalame na fua mo mele lei mo le tunu ele isau se tangata na te e mai ala matanga to isau foi fia la lanu mal temi nei ma fia wai ai le fai al fa maoni il tato poloketi ya na manatu le il tato Itumalo onai me ano na leuta o isi me uma nai to tonu le pepale na o te taofi e lau fele uma le asol nei o tato terno ele uma o tulanga fa manuianga o tangata whainga luenga nupi fa ACC o le tato tulanga e le tato insurance mo le soifua maloloina o isi e tato nae ati nae tau no atu iai le fionga ya mulipola a fa penan fa pulpula mulmuli a o manatu ya o la auto sisila le tato vanga fa fight patu le banole nei te i auto sisila o mai le paia manu manu mawalunga le o tato ainga ina i auto sisila po o ai le o tau no mai nei salani malo fisula a wala auto sisila ma auto va vai au sil mai moa sisila mai TV le malunga i o le la tutula ia tula baltanga tel temi failo ailon swafa so ia Itumalo for la time sa tao dato pa penoi dele ai
Suita wa le Itumalo si omu. Tu anasi leota watu pati mai. Aja! Watu pati mai mo le suyo Falealili mohua. So luke mau ya utele au ansemba. Watu pati mai. Ipatasio to wao tato whapelai. So le Itumalo Falealili mohua. Yosua Lole Pati mai mo lesi suyo loto fama Ui mopo wao talilangi pep onisemo Pati mai Tufatasi oto wao tato whawhenai Suyo le Itumalo le pa Tupua Ioane Tupua Pati mai Ufatasi o tau ao Tato whawhenua i le Itumalo ale pata i tu pailunga Tau wā Edmund tau kua Tato whawhenua i le suyo ale pata i tu pailalo Bautongo Rodney Chang Tamasese Pati mai Hai, e lama Pati mai whawhenua i le suyo le Itumalo wa a ponti Ui mono tui vaitolo o foia Upatasi o tau ao tato whawhenua i Itumalo ano a maa mohua Moe whawo Julius a kui tapunai Pati mai o suyo le Itumalo ano a manua Ko mata Nora Leota Pati mai Whawhenua i koe le suyo ano a manua Pati mai mo le iku Ioane Lamos Telefio Tupatasi o tau ao Whawhenua i le Itumalo vai maunga momoa Paunga te o matabui Taranelei Paunga Pati mai mo le suyo le Itumalo vai maunga lua Tamaleta Taimeng Chense Tato whawhenua i le suyo le Itumalo vai maunga tonu Nonu la ulu William Mawia Pati mai Ia malasui whai o le motu tele nei tuwa Le Itumalo vai maunga numera wha tato whawhenua Tonumu kwa moli a mituana emisi Pati mai Ia o sui umana o le tato motu tele nei tuwa A walwhainga whiwhilinga Samoa Mua ake ua skomanima Pati Mosarai Pati mai whawhenua Suita wā mo le Itumalo Tangai komaunga numero tolu Tau dia mani tua Ola te vau le watea Ola te vau fosi Suita wā mo le Itumalo Pasaleana numero tolu Ia man fong kakalai Palii lio o le pola taeu masau Suita wā mo le Itumalo Palauni lua Yo ngā leota laki la mos telesio. Pata! Suita wā mo le Itumalo Palauni momua. Whawhenua Uripola ana rosa ale morioo. Tato
Tātou whawhirai, suita o vāmo le Itumalo, pasale le anga no mela momua. Se o manu sa unoi malu nuu pai matasua. Suita o vāmo le Itumalo lava pasale le anga no mela momua. E tinganga matawhai na wina I inga. Pati mai mo suita o vāo Itumalo pasale le anga no mela lua. Mangele se kati kioi. Pati mai suita o vāo mo Itumalo pasale le anga no mela wha. Tea to ala teato. Pati mai mo suita o vāo Itumalo pasale le anga no mela lima. Hui I inga sione I inga. Pati mai mo suita o vāo Itumalo ngana I maunga no mela momua. Vaawao salu aropo. Tātou whawhirai le Itumalo ngana I maunga no mela lua. Se wamuli le tuunga pasi toma. Pati mai suita o vāo Itumalo ngana I maunga no mela tasi. La tea laulawa polasa Solomona Paulo. Tātou whawhirai Itumalo ngana I maunga no mela lua. Waisala umi lino tuku Ioane tuku. Suita vāmo le Itumalo waisingano no mela momua. Pati mai ami tuanai malolo tautopi Roma. Ufatasi o tau ao, whawhirai suita o vāo Itumalo waisingano no mela lua. Tana loa leilua tupo apa. Whawhirai suita o vālava o Itumalo waisingano lua. Sua le saa whawhae loli Timoteo. Pati mai mo suita o vāo Itumalo Falealili. Tui maseve koto se muntapa piu. Sui o le Itumalo Falealili lava. Se upata e te wati sultolu. Pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawe sepo. Taitu abe se yuli la paitele valo anga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga momua. Tila fono David Hunter. Pati mai mo suita o vāo Itumalo sa lenga lua. Leilua sanato kalene tofeni. Pati mai Itumalo pelobi lua Paula tane fiu Iona pao. Pelobi lua lava Tātou whawhirai fiu Paula tane Bonifacio Masa Pati mai Tātou whawhirai le Itumalo sa tupaitea. Asiata tuasivi setu. Pati mai whawhirai po I leisi suyo sa tupaitea. Asiata tavui tafu sa levao le awa. Sui muli mo le motu tele sa la pai. Whawhirai le Itumalo palau I tolu. Ayo lukutea misa, Tony ayo luko. Pati mai mo sui umana. O le tātou motu tele nei sa la pai. Hey! Ya malo. Ya tātou Itumalo. O le tātou amatanga fōu lea.
Ma tau ne to luas furu len tu toi mai tato vaanga fai momoa. Ma tolu su tasi le Itumalo ia o lela matu sauni e liva le foi a wal fai nga firinga sa mo al masina nei to lu vai aso. Le ala leo le sabalia o sa mo atoa. Pe ona sa no tai o sauninga e matau tia le mafato tonga famanianga. Mai lau fai ngā ruenga, le ngata i leo whamanianga mai tūla toa o le tunu. Upu wharai au upu ti mai e meisir whamanianga I Itumalo te tasi. Ua uma mai savai I atoa. O leo ua ova ma le awha o tū mua nei. Leo mato I nei I tuaila lo manu, le la wha solo atu I vā o fonti. Ali foila no amaa e a mato e whaatini ro I apia ele. Fale vai maunga tasi lua tolu fa. Ia, ona mai ai lola ia por fa moi moi. A le tu e tau walunga ia il fa moi moi o tatu ainga. Ona mato masi I lo le fail fail inga muli mato tuila mamanua. Ona mato tele tonunga o tatu ainga umma lo tatu no nofo I nei fa pena foi tuila mamanua. O iai le mawhauwhaunga o mea umma ia te taunta pena mo upolum savai ia e te tau foi na sira fia tu tuila mamanua aisea te le foi le lato sao I ta pena ina o tūlanga I le wafa whenga iai o whainga malo e le ngate ia tātou nei ia e whape foi tūlanga o le tātou whainga malo I Amerika Samoa ia nei tūlaut pala watu I lau Puimono ia sawia Sau e whaila upu whai u tato I Itumalo. O leu sau no leuta wa alu laso. Wa ua manatu wa malama lama tato I Itumalo. Na ua umantu whatu tato pepa. Mea sa whaatino na ua whaiatu tato I Itumalo tolu miliona. Atu urfe sao. O tal tonu lena sa saa I nei tato I Itumalo le tele o me uman fatino. O isi me fasili. Ia, o te le whai atu langa leta tau te wheloi ma le whiunga fui mono aleki. O ia leo le pule awa o le bluebird lamba. O le tele sosia o le tolu miliona le nanu iai. Ia e whaaftaili utato whaatasi nei aso e mori mau. O le miliona e manui ai sa mo atoa. E le ngate le tato nu I nei salani e maise sal sa tele ia e manui ai ma la fai pisinisi ia lo no wingo tūlanga siri le nā ma le tāu o le tato waso e whia mai e fui mono sa ue fai le tato upu ia ona fai wailo le tato waso mali e pulele Fai pule Ui mono maiava tito Asako Ia, na mere koe kupa kasi mai o ko au ia me tawa ma o fieri kako kai nge ia ia e manga koe la le koe ka yuku maau pe o ke koe whaloinga le o wheloa I o pai o sa ma whai ngaru ka ko whalelua lea wa mai au ngā ku ilaupua ma mamangu whakiki ia ua whekalai ai ia kuala masalai nge ia whiawhi ia e whai mafofonga le vaengu whawhai ia ua fo I ka ko whianga iai ia mga kula ia o le auri koe Yo ia se fam kalanga ko awaunga nga ku foi wa vevera fala ia me se foi ia le foi ka ko ka penga ia awara sa ka ma ka yau ai de mangaku ia okay fakaro faku le pai ora fainga luenga kofi le ko so se faka fai kaulanga I kongo Falealili lua ia po ka ko fale luangai
ia i le sunga le kai o le saunginga kai ngange foi le karasa le awa sunga i whawhenga inga kaulelangi ia whawkai le sumai ma karamai au ia ua mauarungai nge yaso whawkai foi mara o ko kalo mai se ra ko kapua inga ia awa roila ko sui whakauwa ia i upufai o maro ia whawhairoa ia foi le pai o le kako i kumaro ko pumai kamari whai launga wharekua makausi ia sawao kamaikai maro se kako i kumaro ia se ia o lava ngai a kako whangau pele maro le soifua manguia maro le langi mama maro le folau ia monga kule ia ke roe le kau whailoinga lo ngi kangaka ke ronga wa ko sila fia uma e o ar kamai kikinga ke lo le leia e a ke lo le leia wa mio wa wanga wa me fai ia e leia skame kikinga ke le sila fia inga ai o le ara o le kulai ia e fai a koe foi singa fam kalanga pupu ia e kusai foi ia mari koe kamu fai a ku foi ia awar ka ko fainga filinga lo mangei ia awa se saur ka ko kumalo mo pu fai o malo ia e loai ele ka u fai lo ingu ile o lau kau kuai ko kongo le kumalo mai lava ile se fulu fiku o kau sanga ya mau kango i merenge o foi ule pas mai lava sul fiku o kau sanga o a ngai uka ya mer le fa fai foi o le sua krusunga le fa fe ngai ngale a me ku kis ya o le sile ofisi uka ya vele le wo ke ro saunge ke sau mai e le ko ai kangar fa kau ma no le toi fo mangia ma no nge ma ya ka ko ma fukai foi ya i nge foi fiku kau sanga ya wa foi le ku malanga ngarwenga ya mole sirfier ka ko kumalo ya o lo kanga ka foi ya ele se fuku nga kafea o le fuku lava nga kupuae i o kako ele ma kongor kako i kumalo ele se kama fo ia kukula ma kukula pe o ia upu nga o ko sila fia ia ile ngofa inge ile kakongu mai lava i lo ulai kiki e o mai nga o urfale i upufai o malo o ke ngofo ingei o ke kausa vali ak fo ingei e o nga o ferua i nga o pale mai le kofia le kumalo o ke uso kwa ingei aso uma o ke e ke vai ke au o ke vai fo ia ke oi o ke lo nga uma fo ia ka ko le kumalo o le ko inga kangaka o kangaka mo i o kanga kai pelo o kanga kai fa fia o ke sila fia uma kanga e le fa pe ke le loa e o ai ia ke au ia mara la ka ku e kongo ka ku malo mai lava inga ua mai a foi a onga ia ma lua ku foi fa inga ruenga de malo ia la walunga lava ia nga le ku muri aku se kama ia ka ke vai ia mare alofa ia e usu le kai au e pongisa o ferwa onga ia idol manga kusidi lo fo i mai ka ku ale ainga ka ku le ngu mane ka le sia me se le kumalo se o mai le ko finga le wo ia ia o le lava ke fa wa winga ka ku ai ko kongo ka ko kumalo mai ia kia fo le langonga mai kai mi o ferwa i o feve ia le kumalo e ai ngai ya lo foi fanga ya le wa makukua wa fai foi ya la ko fanga usa au fe ia vai kai mile e ya ke au le ngonga foi nga le usu le kai au a maua le kokongi penga se ko se lau ka la pe dua se lau ka la fo a fika el pase ser pas
e uma pe korua so ai uma o nga ia ia mangaku alofa male ile ia ke au ai me se ngai ia kausingo ainga e ka kau fo yo ngo so so angi ai ile ka mo fainga fo le la ko ka ku ai ala i vaenga ia sa mako feu ka ngai fo i ma ia kon fo ngai mo ma fo ingi si sa ka sa vadi e vai aso a ko ka sa vadi le se pase se na le lo mi lo ka ka wa wa dilalo lo mi la ko o ke la ngonga inga le la ngonga na ya na ko o le fia e ka ku i le inga ai le lava se le o nga ia le la ngonga fo fa ko kongi ai le aso falaile ko la sko nga ai pase se ai ko kongi fo e le ko ia e nga e la ngoke la ngonga inga le la ngonga nga ia ke oi io ai sia la nga mafuka de inga mafuka ngu mafuka i ka le sia male i kumalo le ala lea sa ia ke au o le alofa ke lo le ala fo ile nga fai ngo fie ngo sa ko kongo le pu fai o malo la nga we la ngonga inga le la ngonga le sa la ngonga inga o le alofa la le ka ko kumalo la ko pule le fa kai de ko fai ya fa kai no le au io le au ko sikia i lo nge kanga ka whakawa e kaukua ka koe kumalo ia o ngā le kaukua lava lea sa wha kingo mai lava o lai kiki ia le wha wahu ar kai ngei e le mawhai ngā kua lea fo i lawa koe kōla pule e ala fo i le wha wawinga le ola kaukua ia e ala i upu whai o malo wha kai kere whai ia o ngā o mai rei le kako poro keki mo le sira fia le kako i kumalo ia o ke loere ia sengu ele i fa maria inga e ala i kako polo keki o ngaruenga nge sa fa kingo ia i kako polo keki pe o nga ia i se kako ngula lo sa kele kwa nge pa ia mamaru ia o fa kingo le wana ngalue o ma e o nga fa kingo lo la ko wana ngalue fa kasi ai ma Falealili o le Faleaonga ia ai mai se ai singa ruenga pe o me fai ngaruenga sa kufa inga ia mai le makanga lava ka ko polo keki ia makua medele ia o ko sisina ia sasake pauanga ngu le fakau le wal e ai se lango lawa le kan ko ngunga le fia ko le fionga ia le fionga le ngafkasinga ia fui mongo la uli le male ko ia o le sa ve foi ma miska o fakoanga fai nga fai ia e le kalkounga sai ai a le leia wala nga lue o le lei fo nga ka mau ai mai se fa ko anga i ko ma ko ka ko i ko malo wa pe ya o me ia sa fa nga kai o ka ko nga lue mai lava i le lai keki se o mat kai mingi e le lo ke alga ko wala nga lue ngai wa ke ola ya o le wala nga lue le la sa o ka kalo fo ile sa ve minska o nga lue nga ke dan malo ele malo lo fa pe ase si ai de se de o le kumalo pe o isi me yang o fa ngo ko ai fia fa se le o le kumalo ya ai mol si la fia angale ava pe de se de o le kumalo que ro ele inco me o fa ia ele foi se polo que casi million ya o que fa maru lo ia i ko inga sa nga fa pe e ai o le o le kumalo a ka ko ka o le ka o polo au ka le kingo mole si la fier ka ko kumaro ia sa ka sanga le sa ve ma miska o nga nga kedel malo e o wale ka ko wala nga lu ka ma wala nga lu ka ko kumaro o la nga sa nga ki wale le la ku le se singa mole lua fe lua fa ungole lua fe lua nga lu ko sa wele se singa sa o karasanga inga le wala le ari ko le i uka i kulai lai le uka le loku a le pakpak ia kulo ia fa pe foi ia le wala papa le la lo ia kako inga ia ko sui le folanga langa o kele ia ka vale wa saki ai o ngore masi se o le la papa ia ko ai mamori a wala o kako kumalo ia o le lava sa karasanga ile sa ve miska pe kayangi ia orang sa ngonga la sa le se singa sa lo le se singa
ia nga mai mawe la pua ke le vai angel ka ko pa ia mal mamat nga vili mai o lo ka ngu mai kulai lai war fa ka dia ia i fo la ia sia sila wala de fa mai lang sa wanga i kia ia maria o de uso la nga de fa ko uma fa ngal wengal ko ule nga e sa mai parok le de wala de ari kai ia ka ko ma de wala le ari kai sas i kulai lai ia se ia se kai o nga o le wa sa le se singa ia ai ka kia mai o se kai mo fiu e fa kari uma le lua koru o sa vadia ro le afionga ia e fionga ia fui mongo la audian ma se ia fio fo ia la audian ma le ko ronga ia fai ngo fo ia ia la audian ma le ko o nga o le i fionga ngai nga fkasingai i ronga ofisa sa ka karango ia mo se so soangi ia wa ka ka wa nga rue o le alanga fa so mai ia awa ke poli o le a kalosanga ia ave se kalosanga ingi masingi mangi palau ia mame fa penga e mai so soangi awa nga lui langa ia i de makar ko ngunga ri kai midea o le kal ko ngunga lava le a le leia wa nga lui o le a le leika ko fa koanga o le ala le pe kai ange ia o le sa kalosanga ingolo ele afiongai de ngafkas ia kako masingi me fapenga e ka ngu mai wale ai le afiongai le save mis ka fa ko anga fainga fai le afiongai la audian maleko o ka ngu mai excavator ia o loli foi ngai la wai loli pusasa ia masingi mai fa ngai fai ai awala ole ngau ka inga sai ai sa ngua mai le fionge o ma manga ole Itumalo e mai fa fainga ruenga fai awala nga lu ele Itumalo e fai kali ar fong fa vai mau ku lot nga le kunga le lot ma ko aka ngo fia ke le so so ma ko kongi ia kalosia ia ka ko mau aku kong ia ola ia o loli ngai o fa longo la aku fa loli ia kalau si ia ka komo ko ke dola mangu ia le ka ko Itumalo vai ngai mai awo ko ke poli ngau ko si mai kai ka yo ngai vai nga ole kasio o fui maongo ka ko ngu ia ku lo le swafa na udi al maria ko se kasi foi o kamali o ka ko Itumalo o ke lo e pe ko li mai pe ko ngo ma ko le fionga ia fui maongo le a ko lupe fui maongo ngapu tei ia fa pe fo le fionga ia pef fui mapuao ia fa pe fo le fionga e va fonki fui maongo ia o ma ko ia le wala lango fa mo le fionga ngafkas mol ko sira fia a manguia vang fa foi ia ngawo ko ngar ka o kai kai le o ka ko malo le ala le o mako la lang ma o le afa ngo fie foi o ma fa kingo ka ko maruenga ele se kala vang ai a ko me ye sa ngo ai ye le kai kai le ngai afia a ko ngai ko o mai se kai mi fai sang sango o me ai sa ngo ai ngai o me i o le afa kingo ia ingai pa inga pe a pula lo fa le akua ia e fa ka nguinga mal mangia ka ko fa mo le a fo ko fa fonga nga vaka pe yo nga fo fola ku ele e fionga ele kai kai ia ele inga fo folanga nga pawa yo me le fi fa manga ku ile kai kai ngai mar ka ko vang fa fa o le ko fa le yo ka ko wala nga lue la nga ka ngai singa fo soangi ale malo ko kong tanga vo levan ka kia a fai nge ka ke fa kingo le 2 milion alia e uma foi ai le ska ko me mauai ai ka kalo aku le la ofionga kai kai pe fa pe manguia ia ka ko kam fainga pe on kam fai nge ia e kalo klava madenga nga mawala nga o mako ele kang sari ku malo nge ai kalau aku ila wo fionga mari pa ia ka ko vang vau fai au mako wala nga lue la ve fie fa le leia ia pa kasi ai ia mawa o nga fa nga
kasi ngā vaenga ia ufare kong o ngā reu ki uki o whaiaonga. Wa le lei whaiaonga, ia o le lei fuinga o anam whangau, o le lei whaiaonga. Ai paulonga lave, e kasi whaiaonga, ai koru vasenga. Ia e kakaro koa, langa e kauanga koa fure vasenga mat whaiaonga. Ai ngā se kua lalo aku, i le la avea foi ma mingiskawa onga, ia aku lai ma, ia o le kakaro ngā ngi vaeng whap, o ia ngi e kumalo. Ia, he roe, o le si vaenga la ua whionga le, o kako poro keki lea ngā umakunga le fixe la wafe. Lea ngā vai muri nge le mo mai le si kako kol se la wafe umar kako milionga. Ngā wasiri fia e kako kumalo. O lea ngā whamaku aku i le whare leingo whare aonga sasakele o ngei fo in mako i le ngu ngei o salangi. Ia o lea ngā kaise furu wafe le kalesia. Kuwaku lava ia e whai mai lava le whiriwhiringa le kalesia ia po ame manga o ai e se furu afere la ko kupe sa whakingo ai. Ia o isi vaenga sa whasafua aku i pisingisi. Kasi le vaenga ua kua manguia ia kako o pisingisi la iki. O le kere lau whai pisingisi ngei ia o kaukala lava ia ngei nanga o le kere o pisingisi la iki ngei kongi i kako ngungei ia o kwai manguia lava i le kako milionga ngei. E ala foi a kako ngu a inga kai kasi ia mo kwa whasafua aku. E o foi i le kufanga foi o kako fixe la ngulmuri le i wharapukonga ia peo la unga whalapalangi la unga o isi whale a isi a inga melenga nga kaungu mai ngei. Ia are kakaro lava leo ko whafonga mai i koe whapopor kako 2 milionga. Eo koe whapunga ke lea fiu e lava de whasoa ia ware aki ngā inga o a inga ia e meise lumanga i walam whangau ia o le kako i ku vaile i ku laelae ma sa poe ia o ngā foi wa whaasafua aku le kako milionga pe o ngai ai le koe whainga le whareaonga lea sa poe mau ku laelae ia whafounga le whareaonga ma le koe whainga o le pā leaonga ia e meise fo ia le whareaonga whakaikai ia kongo le koe mau ia o kakala ia le o le whare o whakaikai ia ngā whai umai ko per kako milionga ia e le kasi se kangaka o mangu ia leo whasafua uma o le kako kolisi fo i pokas ia mo le sire fiere kako i kumalo e kolus furu afe le sao kako i kumalo sa whamaku aku ia aware ki ngā inga o le kolisi pokas ia e kusai foi ia ma se saol ka ko kumalo ia nango e ko kele foi ka ko ia o lo wa ka winga i foi anon fanga i ka ko polisi ia okay lo ia nga u ko si fiar fakingo ka ko polo keki a ke fa marurua ma o wasu aku vai maru i puenga o le a se ka ku o le a se o nganga ko a lo ngi fa ka wa e kusai male fakingo ngo kiu ke mfaiva sa fe nga ia ngai koru male afa kausanga ia wa paula wa se me o is ka mfainga ia e wanga wale umma ia le lima kausanga ia e fa kai le ku le lava sa ka mfai ile me ngaka in mfai ai se ranga e manguia i ka karo ia e sunga i fa fenga inga ia la ko au nga fa kai na le vaenga ia o a foi me sa fakingo ma le lei ia ka ko vi ia le kua o a foi me sa le lei ma fale con ia ka ko la foi e ngule ainga ia ele iska nga ko ngo foi ai ka ko kakalo i le kua ia e winga mai pelo nga manga ia ma mai le file mu ia e fa ko file mu ngai le ka ko kumalo ia la kakalo ma la kala sanga pa ia o ka ko kumalo i kupu mai me se le lo o ka ko kumalo yung kulanga fa lupi ka wanga o lo piko va ma o valvolsia o le la au e pa ia ainga ai me se pa ia o ka ko fa le lua fe o ia i ko fa ma moi o ke fia au nga pe mo oi
o ke fia au nga pe mo ya le kofi o ka ko kumalo langa le anga sa lima kausanga ele ai ka kia kuinga ke le fa ka wanga winga lau paloka ai ka wanga u olo mau fa olo ma awa ku lo ko pa ia o fea o ia i ko fa ia e ka kia kuinga ia o ngai ngari ko fa man moi ia o ke kalo foi mangule ka ke mafukai ma le sui fa o le ka ko malo le fionga ia fui monga ka ngoa ia ka wanga o kalsanga ku madanga nga mawanalo o umang fai ka upu makakala ke lo e ala ngai ai ngai ala uli o le sofa fui mongo mo ila kala awa e vi koko ango ua ka pa awa umang fai ka kala ia e peka ia le mafai lava ia lo fingalo ai nga se kalsanga maskuala ia e ilo kai mi ilo kai au ai ngai fo e mua lo kingo ia e ke kai lava ngai ke kala vo ko ya lei ai nga se kalsanga se uso o fe o ia ila ko fa ia e va ku fo le lango pe fa pe le a se kala lu manga ia fai le kafa lo fingalo ia e le a fa inga na le vaenga ke lo fo i wa sa ngoa ku le kai ia malua fe ngai fo i se kai mo sola i le lua pikola au ia e winga foi la levaenga ia le afainga la levaenga ngare kalu aku afaire ai ia ka ko ku no mole akua ia ka ko walo le fainga paroka ia ka ko mau se paroka fifile mu mane manguia mai le akua ia pe yo se kala ku le mananga nga falo manguia kele bagsunga de kai lausunga kolio sangene mat farkua ia kai ngange fo i kalsale i pa ia la fai ngaru nga kofi le kua mala ko farkua anga le kua ia ku pupu inga pe fulo senga ula ele manga ronga nga pa ia wa fo ile fenga i mar kausingo e karesia ia me se fo le kausingo le puvaio le ola ia wangi nga skele mo ia malanga luenga ia nga le kua le ka kungu mangu ia kele ko pa ia inga me se ale lo ka ko falelua ia por ka ko kumaro Falealili lua ia anga le leile ku ia ke ko ia anga le foi le ku le fai mo ko le ka ko ninge ia fiafi kleinga ia leuka e va ku pe o pa ngo fos ka me pe o ka wifi ka wa ia lo fangie le ku mo pero so i fu ma lo inga mo ale awa ge inga ko pe solo foi ia mo pero fa go kanga ia wa ka singo ainga me se de carecia malengu maleka male Itumalo ia anga le ko le ia so mangu ia kele ka ko fainga fifili mangu ia le sa ka maka ia mangu ia le sunga kai mal ka ko van fa fai so i fu ma ia mangu ia e manatu suniata wilitini le tato fa mo le yaso ele to e fasilia foi somato leo wa sauno atu le fionga li foi pule yo nga kasia foi mono o la valea tato Itumalo o le nganga o fafta yatu aftai lo to wa fio mai tala mai ao leo tato lo lu sirfa yo lo to tarifa lo lea lo to tari ma fale voi lea ile afio mai o tato wa ingol fatu tu ile to sa mo tasi ia male mato wo mai e o to fa fonga mai ia e opo le sa fui mono tato wainga ele sa fa fia foi se taimi se ainga tato Itumalo lo wale tertununga a fa yo le taimi nei o le to tele ai lo tato wainga le tau fainga mo fainga malofo o tato taimi nei e a Emanuel tato va ia pe tato walo fatasi tau foi manul tato fa mo ia pe tato pul lima fatasi foi mono loli ia o Faleani ele o le uso tau fe ngai uso tu ofe le wa sisi mai ia wala lango la inga sa foi mono lango le uso o mo foi tato fai upu matala ale mo wala vano tato fasoa
nganga la vai e tatou maua no fo falfani o le polkiki e o matao tatou ainga e o altunga mau tatou o fai ale nganga malfa moe le fu fa o lo mau atu ia na inalto fa malfa tanga le mala ese ina mala ese nei o mo foi feita top a tatou tu ile tu me uma tatou Itumalo tatou la lango fatasi ia matatou fusi fatasi le fa o malo tatou avel fa mua ia o le tatou wa inga tasi lo na ngafa ia sa mo e fia inga o mai le tunu manuia lau sunga te tai o sauninga ke leo ia e mai ser fatua manuia foi le tala le wa le pa ia mawalunga fa fengi taulangi ia ia o milo to soifua to te mori maui mela tupu tatou talitonu tatou valauina ma tatou teimi lafo le maa ma le masa salo lo soifua le tua le tatou teimi o faamanianga tatou sauni talia ma le faafetai le alofa tunoa le tua i galuega ua mana fai o tatou matua manuia le paia o sa foi mono paia tapaau maiga tainane faleopolu o tofiga ia tumalelea laulauga leuta ua le vaifafo ma le vafaafega ia le tausiga o le tatou Itumalo e tatou te toe fei loa pea i le lofa ma le agalelei o le atua manuia tatou Itumalo lenei fiafi ave o matou ola i aogā vaega faaufai tautua Samoa soifua mai manuia Yo le vaenga faufai ua longo fakukuina fo'i le kupua ma le lao ai o ainga suaile o whaingaruenga le kua ua e se fo'i na ngonga le whare ngonga le ngi kuaso mai mau o la kako mafukanga peanga mawhai o ngawhai ngei mea uma. Ana ua whionga i le kaikai o ko sui whaoriori mo le whamoe moe o Samoa. Sa o ko ka alo i le malai ki a whau. Wa anu le ka ronga ma le whaanga kama. O le filinga o le makofi o le akungu ua wase a whalwhare. Lea wa e fio mai wa e whalaro karikongu le ka ofi wa e mo mia wau ko mo mia le kuularo le au mai moa. Wa e le aia se mea e whaiki a whau e le o maua le leire ki via le nguru gei. Ko wanga yuka o le anga i kai o le anga i sae sifo. Whaikawinga whakasi. O kou mo kou a inga mo kou kupuanga mo kou ngu. Le ai se me o lilo. La uri. E le kereng i whau kuanga le ngu wasa ngore whaipule. Paua le whau kuanga mua mua. Ia e alofa ia Samoa le kau muli aku. Rai muli mai ala iloa. O e leo e ku le foi o le whamoe moe. O le foi whaorioli, o le foi e ku. E le kuua e le i kala vangea i e liva le foi. Rau fionga le lauri e le mari e koa. A rua wharongorongo le rei le launga o le kai au. Rei kaukara le uka i upa ia mo mamaru. E makamuri leanga o oe o le kupu o le nguru ngei. E wharongorongo sa moa. O le kaua e whaikonga. E o mai ai sa moa on kala. Ma warunga le aso. I lau ka penganga whakoanga. Ia o whau kuanga vai la avak. Ngā ua o aku le whau kuanga mua.
ia e arofa ia Samoa le muli mai ara iroa. Wa e o mai po le a se kala le au mai moa a o e aro faiva fa ka le makofi le kungu se fili se a fa wale moka ki fau o le maoka e ko ke a fio aku le o mafuai ngo kupul ko vivesi mo ko wa fio aku wa uma fai le ko mama le fa vai ma ku le ki fau nga o nga kala ma sa varia ma fua o nga fese se ai la uli wa kele nga ngau o pulel fa uka e ora fai mamango le kanga fa penga ele ora se ainga ele ora se ngu ele ora se maro o fa lo ngau i lo mo yoi I kala maupu a kangaka. Awa ki whalongo iai. Ne anga whekarai whai whiau anga leila, sa ngoa. O le upu ale makai o le nguru ngai ku peipea. E ila ai ngua e lea. E le whape ila i pea. O mawhau whaunga o le kangaka ora. E maa loro ngā loko mo ia. O le pau foi ngā o kako urua I ka ngaka reka mai le kuspaia. O kou foi ngā o le leifai kau. O le whau kuanga I lua, lauri, ave ese le aisa mal kako maro. Ave ese le fuara au fatai. Pea fai kou ke kukoa ma mawhai ngā ave ese ma maua ka ngaka ia. Ka ngaka ia le kumukumu le maro. E loa kwa pula lima fai pula rungu ngai. E kere fai kanga e o mai ma kau whakau mai koe inga. U kau ma fai rengu ngai e ke ke aku. O le whapongai o pupuanga. Mai o le whamale penga o ainga. Peka I 4 milionga kou ke fōa I mai e ave lea kungu. O le malaya o lalanga. O le whai o ngā, me o le whai lele, e kāro si awanga I mawangi whai pūra o kaku pāki. Le anga o le me sumalie, ke leilo aile rau rangi, pe au rai ke kūre rangi. Whaukuanga e lua, ua e wha o loa mai lava I le whangau waku le. E o a I le aonga o onga li kaya. O fōa ia I ku pekele. O le la ua waku ia ki oe le mele la whai le nguru ngai ongo le arofa ia ki oe le kele o roki ngā inga. Le la whaasā le whangau le nguru ngai. E le koe whaia. Whama maku pe anu al maro. Ave I nguru lai le mawhau whau masanga whai pēra ngā mea. O ingei ka oko rongu. O le kāra sanga rongo koru. O le kofi le ngā. Wau wharongo aku o whai e. Le whakua kaukara mani maka o kofi. Wa mui ka ngaka I ronga le kaukara le wharifongo. Vai. O le fongo a Samoa. O le fongo o mawhau fongo e ongo sifuru ka ngaka rai e. E koa kere ka ngaka wharongo rongo ma mawhau whau. I ka ngaka e sa ungoa ma whekalai. A whai o le ara kou wha ia I mara kou wharongo I ranga kaukua le whai le kumaro. Sao. O ke ofo pe a whai e ngalo le mako kumaro. La uri inga e vai e se furu fiku pasi e la lau moso oi le sa kausia le kumaro si umu mai ngei. Wa o ki umai le awala I ki avi. Ko e bawa I o ngai pasi e whekorofi ai. Nau le I o a kua. A fui mongo kiko maronga ma. Le kau kuai le kumaro. Le kau kuai le makongu. Ko wharongo ia e ngofo le roku.
Whanga ngei, ngofo ngei. Ora, pe ora o rama whaste mea whakaria ia, a walama lea. Ko whai ere wharoaro, alu kasi ko e lama la ngofo inga lera so. A uria so ora ma so marosi, ko e foi mai lefa mai la uringa kai lua ngofo inga maresi. Ia ngei umi sa maka ukala. Walo whaku o vera le whala. O isi whaku kuanga o ngā, mauaru ka keimi. Wau wharongo i ngi ka e au, ma ngi e fia fia o ngā rawa ke re maria ia kia ule upung whapa i aira ngofu. Ia o ai a re me ave o i runga o re ki sau le ainga ka mari e koa, ma le ainga kausaku pua. A whai wale fia fia i eiro roko. Ia whai i eiro roko. A manguia lo ka kou wha moe moe o le iku maro le ka ngisa. Kusa bele ei se kofi o le mako whai pule. I rau whiwhiringa. Alo whai rea kungu. I alo whai rea kungu. Wala wao e ki ku. Maroro uma isi fui maungo ngai ai e oe ave pas. Ia lea ngai ave loa ngai sa kia le leo. Ai alo whaku wa kakau foi on kako maroro. Wa kakau nganu ko inga. Wharakaraka. I le esi po feo i eise me arofa kai au. Lea lea ka mu whai aku. Si wharoaro rei kiki lea. I aunga kako ka mawai ai lea. Wala masala. Ia mau mai pel koi. Vedu. Vedu be. Fa como me langa, como le fai pure, oi ali. Fai se sua de convocar aí agora. Vai bo aí se é um aí. Ia, sui convocar aí. Sui. Ia, capeng me per. Sui. Pai me Kong. Keku. Ada pinggir ngah. Ayah ni. Ayah kafa mayo. Ni luar mereka jauh je. Tahu apa ni aku? Sama. Vai nga whai le mua. Yes. So lem lau. Yeah. Vemos con querer o con coilo. ¿No? Olea fai makamuli. Kau mo fai nga sa feng mo bao. Lea nga. Whakawhakafa ai la ungo le aso. Wau ke le roa pe kuingia. Lea ua ukalangoa aku le kai ao. O roko o fio mai makuku la au. O le paia ma le mamanu o le au mamala o Samoa. E le ai se kofo vai ai. E le ai voi se eu malem. Fai ma le wharoaro me uma. O wawari kia whangua. O le kau mo whainga le la fo mai. O mai roa. O le vaenga lea.
o le vaenga whai. O lau kou whakamari u sa ngia sa whengui vao. Whabea fo i le whale lua ma le ngei ku maro whabaroko. Ia, o le au polopolo le ngā ua iai le whawewera ma ka papai rongo ukikai ia ka kou o i pisu po sainga rongo ukikai lea kaikara i o le lame kere o whara wasa mai o le ko wha lea i kako vaenga whapawhai Pasese ko wafi. o logo pasese ko wafe kala la o fionga ile la uri le mali ko malia lo fingalo maki kiva lo wa ing malungu ile o sesi pe kele pe kiki po wiroro walu de kuwa palo ya po mai ya ora ura male ura kupe ai jesi ki apolo i fa ura ngele ura lo ku lewa po mai le vairo malo suinga Hello. Ah, we aide. Favela. Ya, male. Papai. Isso como é americano. Fea. Ya. Olha, foi sua caída. Cruza piso para mais fafo. Ko fala le kai le ore fakamari. Ya o ko fala le o fiong fu mão. Tao fala le. Pasese le. Ya fica. Ya o lo pasese casi le fica lá. Ole sui fon fekarai la ngalo E mari rie o ko kele. Wa le ya se o ko ele a inga ele ngu le a inga ngu ngi. Le ma fai o ngala ko sia ele lima e muku. Male kanga ka vai. Wa le lava mai le fofonga o le fongo. E o leo le ave ya o paau. O le sui fa o o ainga le kai le nga o ke mau paolo le mulea. O mai le fa ro. Kolenga ya o pau. Pe kaule o e o foi ele lá. Olha sua pessoa. Muito bem jupo. Cai de Itumalo. Eu levo fogo. Ko fai le sunga ile so i fonga fekalai
tau whawhinga ngaka. Ia, o le pāse se leo wa. Kuli ke kusi e lima se lau kala, pau. Isi menka. O le mea nofa lea ua fofo wako e le kako ngu i la ufionga ngau ia. Maro, pale maro. Mako uwharongorongo waku wa e ia ke oe lea ngapu sam taku mfongo. Pafikai pale mungofo i meo ainga mungu. Ile ngalo oe, mea rofa whaka uwa usaungia. Ile kako ngu. Oye, el gol será guarda. La guafioma, con la bucalenga, con el upe, con el coffee, con el aiku, con el caco kumaro. La ngafama, la ngofo, el que le encarga muy. Un poco va el lue de maro caco. Porque cada un fa piru el coffee es muy eficaz. Pero fue usar muy el guaco, con se la guarda. O le fiona ya cuño fongo, cuño. Fui maongo cui mapoao, se ve vagas. Sa un el malo fue el guaco muy la fiona. Kol se la guarda. Ia o mafkana kinga uyoa. Era foi pura para. Ia o lewa ku I le me arofa mo el mako ko fin fai el mako mu. Mafkana kinga ai. O le mafkana kinga o le fa ku wa kinga ngi ya so lauli. Me arofa lea o saungia mo le kako mafukanga. E lima se lau kala. Ia o le sui leo la fai ke le tātiti ona mai a la fai ke le koa. Le kofa ya ka kiki. Iunga. Le suafa ma le ngoa. Wa kauao iai. La fai ke le toa. Ia lesi mau paolo le mako ngu o la fai ke le koa. E le koe ragu lea la fai. E le rua se lau kala. Sui whātoro le sana na kasi, sa mainga. Sa mainga. Mai le whaife, mai a kōrio. Sa ungia le sunga ya kōrio le mea rofa. Mo la fionga le fai pule. Firgu. Kolu se lau kala. Ia, ua, kuma. Ko ingi si... O ia. Ole me arofa le fa o mairo wika ya ke au lauli ka mia la vele uka ia mo la o fionga ko se la kala le si sufa de odi le o kalima la o fionga na o ia fui mon ke sebe ko se la kala no me de di sa mi ele u ko malonga inga ingei e se longa inga lai faf ole avion ya ko lupe sa mi ele u ka maro fa muro wal faiva ka lo sia lo baro ka lai ku ngaf oi ale sufa o anga la dua o le u yoane ole sunga ya le u yoane ya ke kusina na ya fui mo risa ya ma ya fui mo risa ki a worofa kwai ave ala raudi e firgo e querido ya o querido becia o maliko yo kasolo le so mai ya vai
Ya, la mai ni no ponan me afa. Oh, fui mo okay. Wa sa ngia sa ngau ya. Mele fionga le makwali ya le siolang is fuiva. Le maro fe lima será un boy. Ai fio. Pa le vanga kamera miro malau me anu ni ele ida chen. Ma singa rupe. Kamalo foi a vale tua. Ya. Fe ya va ko inga le ko. E lua será guarda. Pela leanga ele lavaro leo e fai ele fa ro ko inga fa kon wol mako pulenga o kanga kale ngo ya le ko ngale nga fa ya langa ya ku le langa momolia ku fa ro ko inga isa ngani Ore ale ia se maa o le pai maa o safengu i mau. E koe langa. Wa uma o nga pai lei. I ko whai o fo ia sa kai le ava. Mal fo yala. A wha solo le whai kau. Pio kap sakele mo ngalo. Alo le ilua. Uma nga pai. El ko whao kalimalama. Kawarunga mal kawalalo papengafo ele ai fo ya se ma o langa i pai ma e fio sala ko malo samalau le ngola pui au e fakili mal faleongo sa fakili pui le la unga le kuyakua pui le la unga al kamaloa o le konga le urupua o le nga fayalanga ya akua ai au foi pai ma o le fio mo kia ma fufale e ai a se me langa o umonga ke o fal ko ka okora ia salangi malu sulo kwang ti ko wa ainga pai ma o lungo le kai au malaso wa au fa pe aku o le wa fia ma papo ainga mala ko kama ma la ko ai kumua mapule ainga le kai ko le fua ia fa ka o kola ia il moko le mal kupua le mal la ai le o le asa ka fa kala makala ponga o lofa moripo o le afianga o le sunga le fa fengainga le sunga ya ku moso yosia o io le fai te au fa kongu al makanga luenga si umu sa faka Falealili la uli al mani koa e asu vai malu i puenga le kai au ngei kalo fai le malanga o savali lela e le fa penga e ki nga le faula o le po o le feangu o le kawemu o le sasa o le ka o le pale o le ka o fau me umanga nga mo Yesu pe nga malanga leo e amo ile so le wa malanga le ai kingia ile kunga mau ma ko ku mangu malo te ikaka ka ye fa ya pu ya ki fa ku le nga fa ku ngunga le fa ya wa e ku mangu malo ile oki ma kunga mau ka lo fa o lo pale nga le ka ya nga o le fa fa veka mo e malanga le sa yungi mai fai ko rangi e ka kala pui ma fai ka ma me uma sei fa u fale ka ku fai malo o malea o le ko o lo faku ma lo loko kulo ai asu vai malu i puenga se nga luenga le ko inga fa kong o le sa lo pale fe ngai le kai minga pu nga ki ai le ka le sia ele ngalo le o fa le o lo ngonga kai minga mo le popo ngai le kalisia wao le asa e kulai mai mole penga malo e ka wawe fa kasi kinga uange pa kai ola pulelea wa koko kele a wale au penga lo ko kofia le kuwa
mo moli mai o la lo faanga mo oe ma le ainga whakokua. Mo moli mai o la wha mai senga. Mo moli mai whaingi o la langonga mai vai. Wha mangalo se la au nganga. Ua le kau i lau kou sirsira. Au alo loko ma le nganga e kakalo i le po ma le au. E wha manguia ia ke oe. Ma le ainga whakokua. Ia kokoa o kou loko. Mai au kou alo whangia. Ia le kofi maali e o le aku ma Samoa. E le ngalo o kou i la kou kalo. Ia la wafionga la auli, Alemania koa. La wafionga Ongsai. Ongsai o le pai e whalongolong Samoa. La wafionga pui mongo kiko. La wafionga pui mongo koilupe. La wafionga pui mongo kei. Ia mai lako uma. O e kau ringe ko inga. Pai whiau. Ia ai meise o longa wharikua. Ia susanga. Ia le ainga sa malia koa. Wa momoli mai o ngā lofa anga mo ko uma. Wa pupu o la au. Wa le au ai lo la whasoa. Ai kau o se mea. E longa ai lo la nganga ma le la lo lofa. Wha maongi. Ma ku mai a la kalsanga mo kou. A walo ku wha moi moi manguia. Le la kau whaiak. Ia. O le whakmaria. E wa iei le vai lolo mo longa lai mo longa sei. Lea mo msa lea. Ia. Suka sua. Ia o le pusa pisu po lea. Lea wa kaya po mngiki e kamari. O le ia lea sa ka oko i kou whanga al maoko ngā luenga leo leo ai kupua ma le lau ai. O le malai whonga o kua salangi. Ua ka kala i le so e kofa ai le vaenga whau pai ma lau kionga. Ia, o loko pasese lea. Kasi le afe ka la Australia. Loko pasese lea. Ka penga inga lea sunga le. Koi ka whakohu ma le. Perkua ia susanga. Ia, loko pasese nga. Lau kou whaalo alo nga e kau wala mai le sunga le paife au. Ia, sunga le toinu whatonu ia tunu moso yo sia ma le pertua ia susanga. Ia maolaro lo whaanga mo le vaenga whai ma lo whionga le kaikai. Ma i ma wha manguia mai a te o kou. Ia manguia kere. E al whai mo le asasao kama. Ai, ia isi wala lea e. Pia kawaku. La wafionga muli pola ngalosa. E iai au kingo mo mivi o le ka fufao i sapoe salangi. O so a inga wanga nga malai masaku yakua. O le whai whiau malolo. Sunga ya mau bil kalola ai maka. Ia o le kama le ele ma le kama whasau. A wasa ku yakua mangangai malai. Ia o lea e, whaifoi makamu whasau a wā. Lea whioanga o sa whengongui wau, o le whio sa larkoa maalo sa malau. Lea wala ka penga inga. Se whaalo alo a wā, lau o whionga. Ia, o le kou whare i lau o whionga mulpola. Ia, o lo pasese le sa la fai. E ni maselau. Ia, fa malulua ku a foi foi mal maloar, ka malor, ku mo le lawai. Ai le lava me ku ai la launga. Ia, fa kele le ku mo lo fingalo mo lo ngalo mo lo ngale. Ia, panguia le yaso, panguia le foi mo le asa ka ao. Ia, awale asa kama. Ia, ngia kele ka ku mafkanga mo Yesu. Amen. Hauia o lele ua whokulaia pauku o kup. A wasa langi malo fisula e awhiwhio ai sa whangungu i wao ka pau maula ka wainga.
e pui le makua a kai ngange le mamalu ai sa kai da o le wa malu ka we le moka e le ko umi foi la se leo vai paua le nganga o le yaso e fainga ka le kofi fa oli o anga fa le fionga ya afam sanga leongi o le se yaku longa kuangange le ua saukia i kokongu o le afio anga nge o le ala leo so mako leo le fio e la ua fionga i kai kai aya le paia mawalunga o le fonga fekalai ma le vaenga fa upfai o le fakbokua o le ala leo le kulai aku o vaidi ya onga o le mako mangu le afafinge o vaidi ia le afamsanga lea e se ei mai ia fa pupu se leo ia lo mai leo le akamo fayaku le fionga la audio le mari ko mal paia ma volunga le ainga o la ko fa lo lea o le fa kamari fo wakula mamsa o le sua kali sua ia o le mang papalang yo ku apai o fika ia ku le laida fo waku le ko fa ka ko wainga fa fai Momori aku ile lima sadau kala lawa fionga ile kai lau sunga le lau le mari ko ya lo maiga ole ko fale Momori aku le kofa ile ke kuside lima salau lawa fionga le makua o sori afamsanga leonge ya alomaya ole kofa le Momori aku le ke kuside kuala o vaidi de kaukala e kasi alo kalunga kasi lo kafala o le foi wakingi kawa upore o le asol ngai o le ala foi le o ele fai mafonga o le fionga ya pore fionga ka ko kai o lo la fo le ya ya momori aku isi au le la usai lengi da alwaila ya upo kuninga ya fiafi ya kako kiwia ila kasi e pe upo le malain ngai o mangu kako felo ai o mangu foi kako ke kau ma vai ai ya lo fangia le ko lo ko saukia lala ma wala ko fa lele ma le fa furuinga o le pa awasa moa malanga fa fonganga e ala ile kai kama ila ko fa o fa lele ngai ele ngaka sa moa awa ko ngu mamao lange mama inga le fa ngalwa pai ale ko wala la ko ku fa sau kongo le kumalo mawal ko fa wa sa fe ngungu vao a se fa ko kanga kau se foi ya awar ka wanga se maupu ya Falealili ai ola se leo ka kala fa kai Magulea ngoa ile o fa fe ngai ngafou le a sa fe ngui vao o le kale sia me kisi e sa wi sa ka puala ma vale akiu
e ele me o le fia ka ngoa ko e se me fa le nganga o ke le mfai le ya la manga ba kuia ya tu la lava ma le fai te nei tu la las o te la ngona fo iwa fia tala Falealili ona o la so ata ya o la sa ta mai e toi mo le sia sa ta mai le tau sanga pe fa pe a mi to no mata ma mo mori ma ye le tu al sufua a le so o le manofo o le manofo o te nunu at fatino tau sala paia mamalu sa ma fainga o le mauta nei ai o le a fanga tonu le fia maina o au o te fia fai pule o te fia tausi fai pule petai o le so mal famo moi o mano matalo no malo watari na o faia mal mauti no o foi o se tangata e le o au se angelu e le o foi se perfetta ai la ngona yo tino me tup na o fa manuia lo watari mala upu mala tala o la ngona lava o le a tausi le fai fiau metisi se fai pule nei salani peta lo watari sauio e o mantua lo loto le tala le poto o te le avatu se upu e a fai nei lo finangalo ale winga o le famatalanga ile nei aso talofa o lo fa fonga Samoa o lo va vai Samoa e tasilo lua lunga o le fanpenga o lua e tasile ngafa o lona winga e ui fota le pau e tino e toto e aan ai wo no fo lava ina ua saunoa le wa se e le no fo le Itumalo o tele o lalango o na whapea o se mama sangia po se mama tanga o maiaia o onga petai a whaia te langona lo loto lo watari whainga tau le whatua usau au le se e matausi e le sunga i le whaifiau matua o le tatu nuu o le whakasa le tofi ai peia no fai atu o te fia tausi o te fia fai pule ai sauia o e tau le upu a solbona ua e manu malo le parota upu moni ale wo fai atu a o lou manu malo sauia e pule lo loto o oe o le toa e te aea le fina ngalo le tua le ala lea na u whaavanga a fai olo tau fufole ngase a malo fe ea o yeile au whainga luenga o le aso ma le afioanga ua o wiloa lava fui maono olo watari e tari Falealili le tua ai ua o te talo atu ya te oelea le atari ua tutulu le tofi o tūlanga ia o te loa ai e reo mautonu le sauni ai a fai foi e whataunu o le ata wa aia lea o le ngaruenga o le au whai ngaruenga tutono o le afioanga ua lava le ta ua tuai mātou te le whea alfani mātou te leo mati mātou te leo tua laro mātou te leo whautua i tama whanau malo le afioanga la leo lo te talo atu sa wio la tari i wo no foi o la e fo e mo moli se me alofa a wale vai nga fa failea o ina o te lo ai le toa o lo loto o te lo ai foi e te la lango i lo uso sa wia ina sulu le pelo
o nei foi la fiafi o ta pena foi e tali oe malau komiti a wale fa mo lea wa pa u foi le tanoa o le fui mo no foi le foi o to te talo o uma na fola le fala o uma foi na ta fa soa a vai o la tali a fai o iai seu tamao a inga o ta fea le awau ona o le tofi saula ia la lango lo uso le ai aru e fai mo lo sui e manu malo matau ave le suafo le Itumalo a sau e fatari le tua o le atua lava e iai le tamao ainga e to sa sa yo au malo fina ngalo a walo soifua au ona o oe o le tangata tautua e te tautua i lo wainga o le alalfanga ai te whamuamua le au whainga ruenga ma e o lo tangata i sea i tutono le afioanga sauta malolo fatasi fata mali o au peia na ufa iloa o lo whaia o le whaia o lau whaifiau au o te talo atu fane ile tua lo fina ngalo ile nei tula ia o masi ai le vaenga fai wa taunu ile wo fioanga ai sauta po le fala sau se yo ta talo ile tamalea o le tamala valea o ile valea lauli wo umana tolo tom tu palpala ele tai o sauninga ai le mele e fafangu mai lava i lotu fai mai le fetalainga a Yesu e le tatau i le waina fou na utu i le fangpau tuai e le tatau foi o na fono le ia tuai i le ia fou la uli satani le tua i laua fionga ina ua manao le tua se ia sui se fangpau e utu ia i le waina fou o le fangpau sa sui o le ngoa lea o le whaupwhai e ala i le fast a o le waina o outou soifua peta a whai wautu se o le finangalo o le atua ia toi utu i le whaungfou awane i fono ina le ia fou po le ia tuai i le mea fou o le pumoni a whaftai mo le whailoa a lo tanto nunga whawhaiwhi au malau wawa ai a Samoa e le mana nao o tangata i tupe e le mana nao fo i o tangata i se tamao ainga tasi ale ta talo a lua tunu e fia upea i lima ana mesina o ana mesina sa toi na mai ele tua e soifua masapi ai wailoa ala sa e la lango ina i nei tau sanga ua mawai ua toi tupu ua toi whaonga e le o le waina fau e lea ua toi la langa ai mea ua tula i e Samoa ia nei whamata whauloa se upu au le ala leo lo tula whaftai mo te unga te whai masui o le te tai o sauninga e mai se la inga sarvi la auto whaloalo e ala i le seleni matupe pa ia sanga whamanuia le tua ma sanga whatupu le tamao a inga i le tato wainga ina ia la lango matau i manu lo auto whamoemoe sanga iane ai o le tai sanga iane ai o le tai ia taulu toa fuafu te tofi ele tua ina ia mawhaina tari le finangalo male manao o tangata ia manuia tere le tato vaenga whai manuia ale afio anga nei ia manuia tere lo watari sawia tata wai mo lo whaloalo whaftai
Ia, au te manatu o leo waifo le tua mafa fili malae. I le saunoanga lausunga i le tausi mutanga luenga. Mua na o whapoi, le vangana whaalofi sao tupu nei le vavau i molino manu au sala. O te mua i sulu foi le tausulunga o mua i tā le tawai mato. O le nei aso ma le wha moe moe. Te manatua o leo watu mai langire langa alia tama whainga. Peo le upu i ainga i le tai. Tele aso ai le la waso. Ai tautala aso. O asiata hoi le tautala. Tino, Toto, Ivi, a ano. Ma le tō whae le vai malae. Suli mai ang fili. Ia, il paia la inga sa moe le oi. Vai ti, ma le vai malae. Ma malu le ala taua. Tino, Toto, Ivi, a ano. E le suafa fui maono ata noa i Salani. Salani ma lo sula tuani mpita vao a inga. Ai maise le lawa fetalai o le tofa le ingoa mtua. Lo tomua ma fongava yuta. Pa ia o tanto Itumalo. Ole afiafil nei. Ole afiafi na fai le atua. Tātou te lau lua fisila fai ai. Awa. Ole atua. O ia e le pule ma le mana. O ia e tatofia. O ia foi e ave se ina tofi. O le whaanga tama po le vaenga o tātou wanga i atu iai. Ai se a tātou te le la lafo ai le atua. Se i fili mai le langi se tofi o le tātou Itumalo Falealili lua. Lau sunga i whawhengainga e aso atu vai malu i poenga. E wha malu lua tu foi la o fionga la aulia le mali atoa. Pele ia te au oe, nai te iloa. Whengitano sofa le vanga whai o nei fio fui mono. O le mafuanga fui nau a leo no o mpatalitonu lo tangata. Wha se tua ngalu me le vanga whai. Ai o tu to atasi a wale wha moe moe. O le tanto whai ngā malo lo luma nei. Nei teo wha pea la auli. O e fio mai lo a inga e le wha alo alo atu. Fui maono ata noa maona ngafa. Ia. Tō whāmalie. Pe ili, pe lau whalavao. Ai tau ai na whai tau ane ai. O le iau lau ainga, pe ai sau Salani. Lenga o tangata malona tupuanga, o tangata malona ngafa, o tangata malona ainga. E ua tau il pau. Ivi Toto a ano. Lau fionga i ngaftas. Tama tau salanga atoa i papa. Alo maia. O le atam whai atu lo ainga i Salani. I se whaaloa longa whaatau waa wala wa fionga i teitei whono. O le vainga whau whai. O lau whata mali il nei. Ia o le amamsa. For what? O le sua talsua o le pusa pisupo. Ufi atu ele, manito tamali o tonga. O le ngole ia lea, o alofa na, o alofa nei. O fui maono ata noa e fast mai ai lunga laulu e tau i lalo i tamata mai vai. O lau tō whālea. Ia, te iloa ai mativa se o uso i tātou ainga. Ai wana o se awhita ala lea e moli atu ai le whaalo alo na. Lau fionga fui mono, Tito Asafo.
Se o ta ua le uso. Aua foi le whaangape lau saunoanga. Ai malia lo loto, o se lo va. Ta alo le whainga palota. O ai lava e filifili mai e le atua. Tofi na e whai mo le tātou Itumalo. O lau to whalea. Ia e moli atu na o se lua se lau tā la. Fa pele fa mtalanga la wa fionga le taitai ya mesel pa ia le vaenga fa fai pa ia le papasina le au fa ngaluanga stofia le tua lo fa fale le malu le pa ia nu ma fio anga le tatu Itumalo e mana o mia la auto talo tatu no manu lumo le tua tatu sa ili le tua se tofio le tatu Itumalo. O ai lava e tali falealili ai le tua wale upu fai o malo fai a lea mo tātou fai a malenganga whaaloalo manuia telele pa ia le vaenga whau fai maua le tō wha utu pupuina lau tau furu whaaleanganga mai le tua pa ia lau whaingaluenga tofi o le tua ia le tātou no uma le Itumalo ia i tali tonu lo ua vanoa le nei e fia auauna ma o fui maono fo ole auauna na auauna mai lava ola ititi o mai al taimil nei a to lau to pule faia o ma vai malima faia o ma lau to leo e momolia lau to tofa yu pu faio malo manuia tele o tātou Itumalo manuia le vaenga whau whai ai uola i le lofa o le tua whaafitai Whawhakai le whaukuanga kukura roi lau sunga i le whawhengainga o ka kongu wa rangonga i kingo makangi le rei le whawai loro le kako vaenga wha upu whai o ngā kuranga kele o ngā mamaru rea vea a e ua fau i le wharongonga i le ngei kuaso ia karikongu le ka ofi ka kia ia lo finga ngaro e alu pe aso le mawanga ia vangoa le ai se si o ka ko e fa malo le upu le vai au o le upu a e o mai ai po bonga e sa o le lei oe sa o le lei oe o le si le mala le o ku le sa ku pu ka ko va nga le la uni maria lo roko vai le nga lo ke lo o kanga ka uma e ma nga o ku ko kas o le maunga nga o ia ele ai se maunga e me fai unha kuko kas a wa vai vole di fa longo se fa con unha se pule fi fai a longa na ngonga e mele la uri wa fa fong mai o usuli ma wa inga e le fi ya ke oe wa o mai le si ui mal fa moe e fa malo ile lava papale ma le sa ko pauleo si me alo fa le ko koe le fionga ya ka ngo maua ma le sunga le sao le si olangi su e fui mongo lo ko mau wala ka au inga se sua fa ka mari le fionga ya ko lupe fui mongo ko lupe ya va be fui mongo pe on semo lewa fo mai fa ka mari o suli ngai o le ainga savo a
kasi le kuangi uku o ngofo inga le kupu. Ya o lewa suka sua le pisupu. O longo fikai le i o le malo. Ya o le kofare o fo mai. Ya o ye le sisipengi le Afrika la. Lauli kako vai nga fa fai. O ke vai le va kui mga koleuka. O sola le va kalu. Le lao le aso. O e fa fonga I kanga ese ro ka kongu. O kanga uma. O kanga o le loko fia ma le loko fa fikai. A waka mo fai o le ase me arofa e kau nganga I ai le fio mai makala ao. O ai mga ko e soli ele o salangi e ro ko pa ia samo. Me le ka ofi. Ma wolunga foi le ngonga. E uia inga e muli mai I salangi. Ai ka kaunga e malama. O ingea va ko kongo le malai fongo I ke fa. E rengi upu abange ai. E ia le kula fale le sa ori o le kumarongi o le sa fikalai. O langa ingo aipu a vale malie ma vai ko lau ka pal ko sa vi. O le ko sa vi e le kumarongi. O le fa uminga o le melga a fa le kongu le kausinga le mari ko su e mai ngei se me awasa mo. Ile va vivi aku. Le anga o le ngofo mamakau I loko walo fongo. Wa vaku so mako langonga. Wa vaku se fa manguyanga I le uwhenga ruenga I le parenga ma le afioanga wainga. Wa lako ufa manguia mo au ko fe au mga ruenga. O le nganga foi lea o le paia o sa whengui vao. Mo nga ngu paroka. Yonga mamaru ese. Ele koe avesea langonga o le kumaro. Pe ke malo pe kaku ke faya inga o kangakange ke vai maya o le fasale. Ma o le vo ilo ke ofu mumu o kwa ngei se yo le asol paroka. Te makwaka waku ya ke oero wanganga o lo wabaku uma. Ya malie wa makiva le aso. Le ase meu ka wa inga wae. Le fio mai makala mai ao. Kala masingei. Ko wo ma u yo ko wa inga. Fa nga ka mo le sa ka ma. Le masal salor kanga fo ai. O mea wa faia, ia faia mo se vi inga o le kua. Nge yalu le aso u po u fia on komiki. Wala va ia upu. Lau sunga kuala awal fo ma wala usa. O le whanga wala kuia anga kamarirangi. O kuala makua oe o sale masinga. O lau ngā ruenga e whai e kaukua mai ai le pō e au le au. Kai lau. Ia wha umala kua. Manguia le kako vaenga wha whai la ungofoinga le usunga te kai. Ia manguia kere. Kako walo le paroka. Rangi mamare au whainga ruenga le ngungei. Manguia ta whengoi vao mako wola le rofo le kua. Alo. Whamaro whakalai le uka. Mori aku le nganga whawhakai ngei kula le aso. Malo le whakalai whakoinga.
Whawhakai fo I mo whaukuanga whamakua mo I pō. Karikongu fo I ele fo I fua o la e ngā. Mo fui maongo le a whioako ngā whakasi. Walongo I kingo fo I makangi le leira I ngangei. E ala I lau whekalainga ma lau karangoa whako I inga I le so. Mga kulea, le uka, e le koe ku mamaoa sa maku whamkalanga. Sa o a oe. Sa alvalasi oe, sa kuala. Ari liu fo I seisi ku. O leisi fo I fui maongo le kaukalaku le kingo ngau ia. Le a fio aku fui maongo koe rupe lea. O le nganga ngei kai au ke whapea kua. Ie le koe kaulau ngainga le ka kai au mresu. O lau whekalainga le kai au ngei. O le mako whamakalanga fo I le ngā. Ia I leo le mga ku ngei kai au, ma ngei aso. I lau whekalainga le upa. Ua whamalo whai o le whaiva ngei aso. Ai ngā sea. Ke kau whikalai mai kau whaaloalo a wā le sunga le lauli lea. Ai maisio le ngei ainga. Mo mga ku lea. Kau au sau whamakalanga e o aku. Langa o leo wakakala le lau whafo sa whangui vau. O le konga pa ia lea. Ai maisio le se lengi mamala lea. O le maau o leo wa. Kau au iai le pa ia ma walunga o le kako I kumalo. A wale la ngafa ma le la ngofo ma le kauwanga ese ia Falealili. Ngo whapea le uka, e ngo whaiak, e le koe kuku maoa sa maku whamkalanga. Wa po fo I le aso. O le apungi ala wa apu sa whamkalanga, le aso ngei markai au. Ngo whapea ku lea. O leo waka penga inga e le sunga lauli al maria koa po le afionga I ngā whakas. A mai se fo I o ngei a inga, se mea anofa whakau waa morkako I kumano. O le whakamari e awhe ka la. O le kōwha e awhe ka la. O le mea alofa e lua awhe ka la. A ku whakasi e wha awhe ka la. Leuka. O lea waia ki au leisi mea alofa leanga kau au mai I mole kako I kumano. E au mai a fui maongo ka ala lua a lisa ngau poa. Mai a Alaska I Amerika. E lima afe le se lengi lea. Mori aku lea nganga whafkai kele le sunga ia Reverend Kunga Muso. Whafkai aku ngei kula le aso mor kako mafukanga. Whafkai mo le maau ma le mirisia leo whaalia I le so. Whafkai wharikiki whaikama wale suaku lauli al marikoa lea. O mori aku alo whaanga le sunga le toina. A le lauli al marikoa ma ngei a inga. O leo wakapenga inga le lua afe lea. Mo le sunga whakangai. Maria wale mau aku le suafa usko inga le anga whai mafonga o kunga mosu. Ia o lo lafo le koru se lau ka la. Mo le whaaloalonga I le a inga o voa le asi o langi. Saungia e le sunga ia koe lupe e lima se lau ka la. Mo salangi a koa, mai a fui maungo koe lupe e afe ka la. Mai? Mai a muripola ngalosa murio, mo mau vele talola. Reverend vele talola, e lima se lau ka la. Lewa ka penga inga le sunga kai kai ma le ainga ngei, le mea lofa mo le ainga o wa ili, lewa ka penga inga lima se lau ka la.
Saungia foi le sunga le kai o nge yainga la uli al maria koa le lima se la uli mo fui maungo areki Leuka o leo ka penga inga no la foi lima se la ukala Fakasi mani me alofo ka penga inga le sui fong fikalai au pau e lua se lau kala. Ya, mani me alofo ngau saungia koe rupe lua se lau mo lau fikalai inga. Ya, ka penga inga foi le sunga kai le sikou se lau le mo oe. Ya, kar kumunga mai aka ko de so. La se kai mi kuwa mar fuwa maka perfideri inge yaso. O la welange mal pa ior kala lea. Ya lo fangia foi le kual pa ia awale. Le pa ior ka ko kumalo. Mama o le me kongi makangi lo fikalainga leuka. Malo loinga ka kalanga ngi kula da so kuinga kursunga fa fenga nga ke fa winga I ka ko se kalo. Ole mea le fast. Ele o se mea se tuto tasi. Ele o te whai atu. A whai te manatu e tuto tasi le tauna e nufol motem ne. Paro te whaftai mo le tualalo. O le nganga foli na. A whai o lea. Ta te utu ulai lea tualau sau nau. Tu lea tua. Pe a whai ele whalongo lo o te li atu. Ano au e whalongo mau. Lau e kale sia e te a wau le fia e le se mea al tuto tasiri me le fai wow e mumu atoa mai alo ule tau iu vai e fast atoa wow foi e ala nulong lango le fast pa wa le ole mo le a foi ole ole vai nga fau fai alo lo fai tala le mo le kale sia o wale Pawale vai fau fai era lo fai tasi. Ana mo tudo mo fa masino. O le se fia un tudo. Tato Itumalo. O toma mana. E wale o lea. Ele isi tangata le isi tangata. Au le mali atoa o lau fau tuanga. Fai lo fingano. Tato o ile atua o mo no fai atu. O mai na o. Fa peon faman wia le tua ya Jacob o tala fo le na ya toto e faman wia le tua ya toto mo to faman mo ngau wa ya na fa tuala o ya le fia le o fa ya tu e faman wia le tua me na o me na ya toto file mo le tua ya toto file mo le tua lo te wino le lima sa launa mai lo to lua Lauli, ole mea alofa, mo le maftanga tina, o le tatu vaenga whawhai, e lima sera. Whai ule mastala, vaenga whawhai, o tu mamana. Nga lotoa, nga loa nga lei, loto ma au mal mimlusia lau whai ngaro inga le leo susu. Mali lie ila o tu whaaro le whawhitai. Te whatu tumo e le tua. Leo watali le Itumalo, mātua ngangana. Whawhitai le anga le Itumalo. Te whawho i atu, ia te tō manuia le atua. Ono tō anga le Itumalo. Ia whamanuia le atua. Whamanuia le atua. La tatu whai uli talo. Le atua anga le ie.
o le pule ma le amiton fio maia e famo sino yo mantulot ma le famo mo le ne yaso yo ye la to mo mia no folo Itumalo i le fia ma te pena o le alo fina ngalo e faia lea o mea wa mātou faia wa le lei fo i le viinga i atu o mea wa mātou manatu e le anga mawhatawa wha ngalo mai mātou manu o la o fiole atua le tamā ma le lofa sisi le esa o Yesu Keriso ia i lunga o le nei maafutanga tausi mai pelo wa nganga pa ia ia te mātou maua lo file mu o moli le soifua o tangata whantua tua le sa pati atayao ia manuia tele le asata ma o mātou te talo e ala ia Yesu le li ma le whaola amene